bi-anr naeq lawr. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf ghanrcae jawr nae ardanq bae-awr arsaq saq-anr keuvni nawq-anr car-awr jaceuq ngae, ngamaf nuima-eu mawr dawqtawvluf nawq nae tsofcaf-awr car ngae, nuima daefzir maqmuiq-eu jeq lavpar-awr lavshawr-awr lavcav-awr nawq-anr uqduq tanq shawrjaev ni lawrnaeq-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer-aer guiqlanq shar ma. Aqduimaf gar Jarlif tiqdeuq gui ma arlawr. Jaceuq sanqbof yawhuiq 103 arlawr, yawnyir 1 nae arlawr, 2 keuvni arlawr, tiq nyiq smr. Ngaq-euq nuima saflar-or, yaghoe Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq lafkhoer khar anr-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-euq shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, yaghoe Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nae khar muiqnaeq laf-eu jeq-anr taqngaer. Aqmeq arlawr. Aqduimaf Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr maqya ngaer. Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr aqduimaf noeqtmq-awr noeqpoeq-awr, aqduimaf aqyawf-anr ya lawrnaeq mae. Aqduimaf aqkuir aqlaf naqbawr naqpaf dawqtawvluf pilaf-eu mirnae, aqyawf-anr bae lafkawv taev taev-aer carcar-aer jaceuq ma arlawr. Nawq-eu garjer ngaq garjer jawr ghaq-anr arlawr haeq laer naeq sher. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur jawr ma aernaeq sher. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur jawr ma. Aqmeq arlawr. Teumirnae aqdui cawq yawmuiq Yeqsur jawr mirnae, aqdui cawq yawmuiq Yeqsur laer aqduimaf carlar kar-eu tiqkawv lof-aer arlawr. Lafkawv taev taev-aer car ma arlawr. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, dawqpae dzawr mawrnya. Aqcaq paw, aqcaq paw hawr ngar-eu cawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, nanrhu paw hawr, muiq-eu cawq aqdui pyeuf ma. Aqdui cawq, aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, dawqpae dzawr mawrnya. Aqcaq paw, aqcaq paw hawr ngar-eu cawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, nanrhu paw hawr, muiq-eu cawq aqdui pyeuf ma. Jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq deuq yur-awr, Sanqpaq Miqyaer lawq nae ler ma. Jaceuq dawqkawq deuq yur-awr, Sanqpaq Miqyaer lawq nae ler ma. Miqyaer-anr yawzeu baw nae, jaceuq dawqkawq deuq lawq nae ler ma. Miqyaer-anr yawzeu baw nae, jaceuq dawqkawq deuq lawq nae ma. Jaceuq dawqkawq deuq yur-awr, Sanqpaq Miqyaer lawq nae ler ma. Jaceuq dawqkawq deuq yur-awr, Sanqpaq Miqyaer lawq nae ler ma. Miqyaer-anr yawzeu baw nae, jaceuq dawqkawq deuq lawq nae ler ma. Miqyaer-anr yawzeu baw nae, jaceuq dawqkawq deuq lawq nae ma. Osana, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Osana, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Nawr tsawrmyanr ngar ciqgor, nuima nae jaceuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq hawq nae, Osana, Miqyaer-anr jaceuq. Osana, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Osana, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Nawr tsawrmyanr ngar ciqgor, nuima nae jaceuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq hawq nae, Osana, Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef, yawshaef jaceuq jeq, Miqyaer Sanqpaq pyeuf mae. Yawshaef, yawshaef jaceuq jeq, Miqyaer Sanqpaq pyeuf mae. Nawr tsawrmyanr ngar ciqgor, nuima nae jaceuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq hawq nae, Osana, Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef, yawshaef, yawshaef jaceuq jeq, Miqyaer Sanqpaq pyeuf mae. Yawshaef jaceuq jeq, Miqyaer Sanqpaq pyeuf mae. Nawr tsawrmyanr, Nawr tsawrmyanr ngar ciqgor, nuima nae jaceuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq hawr nae, Hosana Miqyaer-anr jaceuq. Hosana Miqyaer-anr jaceuq. Hosana Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 haleluya. Aqduimaf haeqnymr guiqlanq shar caw jeq, arlawq, guiqlanq shar caw jeq aqduimaf-anr bi shar caw mawf mya. Ardanq bae kawv nga nar, ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr dzawr-eu Aqkaqyaq gharduq, arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqgaq doer-eu jawr-a siq, jav-a siq. Gaqkeuv-aer nyani, irkeuv nyani, nymr khaerdov-aer-awr nae, Aqkaq kae heu khawfni irtaq-awr nae, canluf-eu deuq irtawf lartawf nyani, hawr can nyani, heu gharduq ghawqshar caw. Nyiq kawv tiq kawv nar, aqda deuq-eu gharduq, arlawq, iqnan gar maqoe-euq deuq, myavtaf khof noeqyaq khof oe-awr nae, noeqlar-awr nae noeqcaev oe nyani gharduq shar caw, arlawq. Hawr-eu smq kawv tiq kawv nar, Kalizaq armur-anr saqlaq maqjawr-eu pu, aqgeu paw maqkaq yawqpaw narluf, saqlaq maqjawr-eu pu-anr dzawrlar nyani aqduimaf tersar lawq lawr smq kawv tiq kawv kar-eu Miqyaer-anr jawrnaeq ma. Or, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr-anr jaceuq ma de. Or, anaeq ma. Aerdanq dawq nawq-anr anaeq ma. Nawq-anr dawqpae taq ma de. Ngaq-anr siq mirkaq jawr-eu deuq, or, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-eu dawq gaq doe nyani, nawq-eu dawq gaq keuv nyani, nawr toeqciv-awr sheuq-eu naeq lawr. Or, Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer naeq ma. Or, haleluya. Aqda-or, haeq aqda deuq noeqlarni, aqda deuq turlarni, aqma deuq turlar nae hawr haeq, Aqda Miqyaer-or, arsaq saq khawf nawq-anr anaeq ma. Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma de. Nawq-anr ghoe ma. Hawr haeq gar heukawv nawq-anr anaeq ma siq. Saqlaq maqjawr-eu pu jawrlar nyani nawr sheuq-eu naeq laf. Aqda Miqyaer, haleluya. Or, haleluya, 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 haleluya. Aqduimaf cuqcur savni tiqhaeq jawr ma. Cuqcur savni tiqhaeq jawr nae Miqyaer-anr nuima saflar nae aqyawf-anr lawrnaeq kar-eu, aqyawf-anr damqnaeq kar-eu, dawqcar-eu bymr aertaq-euq mae. Nymr ngar nawq-anr jaceuq-awr uqduq tanq-eu geur mae. Aqdui daefzir-anr muiqnaeq laf-awr Miqyaer ma laer aernaeq laf-euq. Aqduimaf cuqcur savni tiqhaeq jawr ma. Ngeur mae. Dawqcar-eu bymr aertaq-eu lof ngeur mae. Yawshaef pyeuf ghaq yawzanr lafkhoer nawr oe-eu nae, myavnuiv pawnae ngar mawrnya. Nawr ngar nuima lafmuiq naeq lar-eu mirnae, nawq nae yajawr ni noeqtmq ma. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr Yawqguv jawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, yawshaef yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuiyanq nawq yur-anr mirtsaq-eu mae. Nawq gar mirnae saqgar daq, nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Saeqbyan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Nawr lafyaq-anr aqir bar gharduq, aqnaeq yashaq-awr shirtawv maqsiq. Nawr lafyaq-anr aqir bar gharduq, aqnaeq yashaq-awr shirtawv maqsiq. Nawr lafyaq-anr aqir bar gharduq, shaq-awr sherdawq maqsiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Saeqbyan nawq hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Khoermae, dawqcar-eu byanr aertaq-euq lof-aer, aqduimaf aqyawf-anr jaceuq-eu tsaq mae. Khoermae, nawq nuima ghawrmawr nae dawqtawvluf Miqyaer-anr car sher. Aqyawf-anr uqduq tanq-awr aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr ciqpoeq-awq. Aqyawf ciqgor-awq. Miqyaer ma laer aerlar-eu ghaq aqyawf mae. Aqyawf-anr maqsaer byan ghaq Miqyaer mae. Uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Saeqbyan nawq hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Ngar nymr ngar nawq jaceuq, nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Saeqbyan nawq hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq, nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Saeqbyan nawq hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq, nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Saeqbyan nawq hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer. Ngar nymr nawq jaceuq, nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Saeqbyan nawq hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Haleluya, haleluya. Da Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Da Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr-aq ngamaf uqduq tanq-anr geur-eu ghaq mae. Nawr-aq ngamaf daefzir-anr lavmuiq ghaq mae. Nawr-aq ngamaf daefzir-anr lavcav-eu ghaq mae. Aqda Miqyaer-or, aqda deuq tiqghaq nav-aer gar jawr-eu nuima maqshar-eu jawr nar, sharlarni nawr lavcav naeqlawr, lavpoeq naeqlawr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf dawqcar bymr car-aer taq lof-aer ngeur mae. Aqda Miqyaer-or, yawmuiq-eu dawqcar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-eu ngamaf daefzir lavpoeq-eu, ngamaf daefzir muiqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, tiqghaq nav maqpoeq-eu jawr nar, poeq-eu yawmawr jeq myavnuiv paw-awr nae nawr bi hawmawr lawr. Tiqpov car maqsiq aqduimaf nymr ngar nawq-anr jaceuq ma laer, aqjeq mirnae nar dawqcar-eu bymr aertaq-eu ngeur mae. Nawr ngar maqkaq aqduimaf daefzir-anr lavcav naeqlaf-awr lavmuiq naeqlaf-eu mae. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Saeqbyan nawq hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq, nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Aqkaq daefzir gharduq yawqyawq-aer muiq. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf daefzir-anr gaqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, ngamaf yar canr tae-eu Aqda Miqyaer-or, tiqghaq navmaqtser peuq guvguv janr nar, guv dur canr dov laf. Yeqsur maeqnan canr tae lef-awr canrganr lef ma. Aqda Miqyaer-or, nawr toeqciv naeq lawr. Nawr ngamaf-anr guv-eu jeq maqbif-anr taq, canrpeuq irpeuq larpeuq ni noeqcaev ni ngamaf-anr bif-anr taq-euq mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guv-eu jeq dur-ir. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr danqshar ma. Iqnan danqbae-awr nae arsaq saq ngae keuvni ngamaf ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf. Guiqlanq huiqma. Ngamaf-anr dzaeqgaq-awr kakhof le yamar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkawr taef-awr Miqyaer jaceuq kar-eu. Nymr nae arlawr, aqgar sheuqghae ghaq-anr arlawr, saqlaq ja-anr lafkawr taef nae hageuf ma arlawr. Haleluya! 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 Arlawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Aqdui ha Miqyaer-anr car-awr jaceuq nyani sheuqghae naeqlaf-euq deuq-anr khawfni lafkhawf yawkhav khav-aer tiqpov par taev naeq kar-eu. Arlawr, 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 หนึ่ง สอง สาม Arlawr, หนึ่ง สอง gaq mya-euq ngaq-anr beu maqgaq ma ghardur nya-iq. Arlawr, yaerdawq khawqnymr jawr-eu heumyav khof byanlar ma arlawr. Aerkhawf heugar maqya lar dav siq. Iqnan-aq nymrshawq khawf yadav lar, nymr nawr ghanr ya lafkhoer awq-aer yadav lar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawr, arlawr, haeqnymr arya lafkhoer tiqjeq maqmr maqsar siq khoer haeqgar aqdui ha-anr dawqcawq puq lar-eu gharduq saqlaq yaqpaq bae aryamq tiqpov bifnaeq ma arlawr. Ircuf durler mir-aer nga lawr. Arlawr, khoerjeq lawr, tiqpov ircuf paraer gaq-eu jeq jav mar de arlawr. Haeqgar nae irnov heudzeur-euq nar aqdui bartirsaq mr-eu javle arlawr. Bartirsaq mr-eu noeqluf-eu deuq noeqtsaev-awr nae irnov tiqkawv lof-aer haeqgar nae naq-euq nar khoerpav bartirsaq mr-eu gharduq aer gaq-eu jeq pyeufle de arlawr. Nar khoer navmaqtser maqsiq arlawr, yaerdawq khawqnymr-euq องค์กร lafkhoer maqjawr ni lar-eu deuq jawr-eu law maqsiq siqnya mawfnya laer noeq nae aer-eu lor. Jawr ma lor. Saqpaq, yaerdawq khawqnymr องค์กร lafkhoer nae maqngeur law, lafnyir paw nae tiq nyiq smr oe, or, tiqpov tur naeqlaf mar-ir arlawr. Arlawr, tiqpov tur naeqlaf sher arlawr. Arlawr, khoerjeq de. Terbof yar aqkaq jir tur-awq, terbof yar aqkaq jir aqdui ha องค์กร maqanr de. Haeq heu nar aqdir pyaq-euq องค์กร lafkhoer maqngeur gar nae lar-eu deuq mirnae, nawmaf-anr khawf hageuf ma de lawr. Hawr nar aqdui-aq tiqmaer aqnmr le arlawr. Nawr khawf Yeqsur Kali-euq zaqlanr, ngar khawf Yeqsur Kali-euq zaqlanr mirnae hageuf ma laer lafkawr taev naeq kar-eu. Aqmeq arlawr. Nuikaq nya mae de. Guiqlanq huiqma de arlawr. Nar irnov gar bartirsaq mr-eu jeq jav-eu mirnae arlawr, aqdui maqnoeq tsaev-eu deuq jawrlar arlawr. Irnov tiqkawv lof-aer binoeq tsaev-eu gharduq ircir kawrkawr aer gaq lar-eu jeq pyeufle de. Aqnymr gar tsawrmyanr dawv taq lor nar, 14 ghaq byanni jawr nga de. Irnov bartirsaq mr-eu gharduq lawr. Nar teumirnae jawr-eu nar khawf irnov aryamq tsaq-ar ngae binoeq tsaev-eu gharduq aer gaq lar-eu jeq pyeufle de. Yawqha nav khoertav Miqyaer guiqlanq zaluf lawr, guiqlanq huiqma. Guiqlanq duidui ma lawr. Saqlaq yawpaq yawqha gharduq khawfni aer lawr, gar aqdui ha bae kurcawq naeqlar-eu lof-aer lawr. Mircif khawfni ircuf shawr nae Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui garkawv-anr tafler-awr nae, arlawr saqlaq lof maeqlar-euq mae. Teumirnae yawqgar yawqjawr ngae maqnoeq caev-awr khawf mircif oe-awr nae ya narhaq-euq baqdanae noeq caev lar-euq deuq khawf jawr-eu baw-anr arlawr. Teubaqdanae heugar tsawrmyanr dawvlar-eu nar 14 ghaq jawr nga arlawr. Teubaqdanae nymr noeq caev nar khawfni ngaq-anr bae aernaeq nya taef-a. Heugar saqlaq yaqpaq-anr khawf aernaeq nya taef-a lawr. Saqlaq saqma deuq-anr yawqghaq nar aer gaq nya mae de. Arlawr tsawrmyanr bibof ma arlawr. Maqngeur nar haeq nymr nae ircuf shawr ma laer noeq caev lar deuq aqlaf tiqpov bafdir naeqlaf sher jawr ma laq? Aqmeq, aqmeq lafkawr taev naeq sher ma-aer. Arlawr aqgeu gar nae oe le teu nawnyaf nyiq ghaq deuq tiqpov aernaeq sher. Arlawr heugar lar cawpir nae oe ngaq arlawr. Aqyawf miqyaq nae barkar nae bi shawr-eu laer nmr maqngeur-a. Saqlaq khawfni maqbarkar-a de arlawr. Aqyawfnyaf nyiq ghaq noeqcaev nga, nuijir aqyawf tiqgar nuir nga, pu khawfni aqyawf tiqpu nae oe-eu taef nga arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Tsawrmyanr dawv nya taef-a. Nymr nymr aryaq lafkhoer nar-aq, heugar tsawrmyanr dawvluf nga lawr. Nymr maeqmawr Kalizaq armur danlar-euq maqsiq arlawr. Maeqmawr Kalizaq armur nar-aq, aqdui ha-anr bae maeqnuiv bi cawq yo lar gharduq arlawr. Gar nyae nyae nae arlawr, maeqnuiv bi cawq yo lar-eu jeq, maeqnuiv bi cawq beu lar-eu jeq arlawr. Teumirnae danlar-eu jeq mar-iq lardav nya mae de arlawr. Ok, lardav de. Arlawq, yawr hawmuiq nga arlawq. Yawmuiq mirnae arcuiv bi hawdaev laer nga arlawq, teudeuq arlawq. Arlawq, yawmuiq jeq nar arcuiv taeq yadawq mae jer arlawq. Teumirnae aqdui ha dawq taef-a arlawq. Aqkaq narbaef paqkawv-aer nar aqgeu aqza paq-aer nga aqyuif nyir deuq. Yawmuiq nga lawr, yawqghaq navluf lawr-iq. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or, Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or, Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqloq, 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 aqloq. Hawmuiq laer nga-e, aqyuif nyir deuq-e. Hawmuiq nga laq? Arlawq, hawmuiq nga de, arlawq. Teumirnae, narlawr khawfni aqyawfmaf pur jawr, narter khawfni aqyawfmaf pur jawr, narpiano khawf aqyawfmaf pur jawr, arlawq, yawqjeq nav kuq jir nga, arlawq-e. Teumirnae, nawmaf maqhaw coer lar-aer keuv bi haw ma jeq, arlawq, yawqnan nav-euq davlar davlar-aer lawr-e, maeqmawr aqkaq lawr-e. Teumirnae aqdui ha yawpae ma lor. Yawpae jeq tiq ghaq nyiq ghaq jawr mir-a mq yawpae laer lawr-e. Aqma-euq yawbui khawf aqma nyae, aqda yawbui khawf aqma nyae, yaqguq yawbui khawf aqma taef-aer bi nyae. Aqda deuq jir cawqtur-a nyae-a nga lawr-e. Teumirnae, arlawq, aqdui ha aqda deuq jir laejae-awr nae, saq-aer nav tiqbymr nyae lar ma-aer mq nga saq-aer nav. Khoerngae pov bawq taq-euq. Arlawq, saqlaq yawrnav yawr nyae nya arlawq-e. Arlawq, saqlaq deuq gargmr tiqpov nyae maeqnaeq laer aer jawr-eu mae arlawq-e. Teumirnae tiqnan yamawr taef-a mae ma laq? Mae arlawq-e. Nymr sarkir kaqlar ghaq bae aryamq bifnaeq ma arlawq. Nymr nar, ardov Pawrluv laer kur-eu ghaq arlawq, lavcaqpiq Kalizaq armur nae oe-eu nga arlawq. Aqyawf bae lafkawr taev-awr hageuf ma arlawq, sarkir kaqlar aryamq lawr. 3 navtiq nae 5 navtiq keuvni aryamq yur nya mae jer de. Yawqghaq nav-euq yawzeu baw lafkhoer uqduq tanq ma de. Ngar nar, Pawrluv meuq laer guq de, lavcaqpiq aqkar nae oe ma. Ngar sarkir kaq mq-eu garkawv nar, ngaq-euq gaq-eu jeq-awr, ngaq-euq yawlmr jeq-aq jirbaq nae caegeuf mae laer aermawf mya. Ngar yaqsmr aqcawq-aer aqli tiq le laer aqbur nyiq bu laer dzeurlaf ngae, ngar jirbaq dawr nga laer-aq, teunav nar maqdawr-aq, yaq yawdoer nga lawr. Dawr nga-aer ghawqmyanr kaq-awr ngaq mr jav ngae, ircaf nav dawr taef-a. Nar, ngaq yaq heu yawqmir navluf uqcif yuf ler ngae, ngaq bawqhanr-eu-anr nae yuf yaq tsaq-ar nar, ngaq bawqhanr-eu-anr nae yuf le mae. Aqyawf yufkhav nar, ngar ciq yuf ler ma. Nyiq ghaq yawf tiq ghaq, nyiq ghaq lof tov ghae mae. Ngaq bawqhanr yuf le-awr, yufkhav nar, smr ghaq yawqghaq-awq ni yufkhav yaq tsaq nar, yuf-aer mae. Ngar ciq yuf-aer ma. Aer-awr tiqnan keuvlar ngae, ngaq yaq ircuf huiq-ar nar, ngaq-euq aqli aqyuif ghaq nar, tiqnui khof 13 khof byar mae. Nar yawtir yawtir tiq ghaq jawr-a siq. Aerkhawf ni garhu lof maqdur-a. Aqjeq mirnae nar, ngar maqdur mirnae, maqdur pyeuf-ir mirnae, garhu nar ngar irkanr nae maqir dov-a. Yasmr mirnae irkanr ghofle nar hawqjaq dae nar, yawqha irkanr lafkhoer jawr nae, yaq nae dawqja ja byawq ja byawq-aer, yawqha miqyaq nae tiqkawv lof-aer jawr ma. Jirbaq dawr-ir ma laer cawq-a. Nar tiqpaw navmaqleur ler coer-a. Nar ngaq miqyaq-awq ni teunav nar maqaer lar taq-ir laer lawq. Aqjeq mirnae cawq-eu keuv nae kurle mirnae, aer-awq maqbi mawf-a. Maqbi mawf ni ngar ir ma. Ghawqmyanr kaq-aer tiqpaw nav ir. Nar tiqhaeq dov nar tiqhaeq tiqhaeq par ir nae, har nar le-euq nar, yawqmir nav-awq ir nmq gar dur ma. Mawr nya ma. Aer-awq ngar jirbaq dawr yaef nae ghoe-ir tiqnan, ngaq-euq irkanr ghof-ir-eu garma ngar maqsiq nya. Tiqpaw laf caer dzeur ma. Jirbaq dawr heu pav tirkuir nae tiqneuq tiqsawq-anr keuvdawr keuvdawr keuvdawr-aer, nar aqjeq pyeuflar la laer lawr. Yawqha irkanr ghof-ir-eu yawqha maqsiq nya ni aqjeq pyeuflar la laer, yawqha yawqha tov-aer noeq-ar mya. Nar khoernav maqtser, ngaq-a yadeuq yawtir lawr ngae nae ngaq bawqhanr yuf yuf-aer huiqlar-euq, iqnan-aq ngaq dawqpae maqlar peuq-aq. Aqjeq pyeuflar la laer narhaq mawf mya lawr. Ngar yadeuq ngar bae maqgaq-eu lof-aer, ngar bae guv lof-aer, tiqnan sar tiqnan ghawq-ir mae. Nar, aerkhawf ni ngaq-anr bae saftif maqjav siq, tov pyeuflar ngaq laer noeq lar taef-a. Nar tiqnan nar ngar Pawrluv-anr lawr, aqyawf keuvlar-euq tsaqlawq-anr gar uvsawq pawnae ngeur ner saef-awr, bi-a dawrdawr uqcif tiqcif dawr-iq, nar dawr nae tsawrhaq lof maqpyeuf-ir ni dawr pyeuf-eu nae, ngar dawqcar car ler ma. Ghoe tir bae ghoe tir heu-aq, ma-ir maqmawr nya ngar dawqcar car mawf-eu. Nar dawqcar car ler ngae nan-aq, ngar tsawrghof tiq ghaq lof teuv-euq nga. Aer-awq ngar maqsiq nya. Nar-eu gar bae Pawrluv-anr-euq yaq tiq ghaq, ngaq-euq aqbur nae ngaq aqbur aqghanr-aq nae cawqcawq nmq nga. Nar-aq, ngaq-eu ngaqbur ghaq ngar mawr ngae, tiqhaeq tiqhaeq jiv yawq mae. Nar tiqnan siqnya ngae nar, ngaqbur-euq cawq-aer-aq aernaeq laf nga nar, nawqbur aer nya-eu, aqyawf bae caflar nga nae, aqyawfmaf tiqkawv lawr jawr mirnae aernaeq nga. Nawqbur aer nya-eu laer, nawr nar jirbaq hmr dawrjaev-aer nae maqngeur-eu gar aqyawf cawq nae ngaqbur caf-aer nae lawr, ngaqbur bae, ngaqbur nae aernaeq nga. Saqdawq-aer yawr baw nya laer, saqdawq-aer baw nya aer lar jer. Heugar jirbaq dawryaeq dawryaeq-aer nawqda-eu gar dav-aer nae dawqcar car car cawr uqlof teuv nga laer. Nar teumirnae, ngar tiqnan noeq-ar nar, ngeur nga laer lawr. Aqdir ha yaq heu tiqnan tiqnan jiv ghawq-ir heu-aq, aqdirmaf parlar-euq mirnae yaq keuv parlar nga aer lawr. Aqdirmaf pyaeqpaeq mirnae yaq keuv pyaeqpaeq nga aer mar mar nar, aqdirmaf maqpyaeqpaeq nae yawf tiqgar jawr-eu nmr, jirbaq nae maqtoeq jir nmr, ngaq yaq maqpyaeqpaeq, ngaq-anr bae gaq mae, ngaq bawhawr bae yuf mae yawqmir nar-eu, aerkhawf nymr maqyuf mirnae. Nar teumirnae, ngar tiqpov-aq nar tov par pyeuflar-awq ni pardawr hoeq maqpar dawr ma laer, ya maeqshi maqdawr laer, miqya maeqshi maqdawr laer, tsawrhaq maeqshi maqdawr laer aer-awq ni ngar ciqya taq nae dawr ma. Ngar dawr tiqnan, dawr-anr shaw-awq nar, saqtiq-anr maqpar jav mae. Ngar aqcawq jawrgar irdov peuq pyeuf-a mae. Guv-eu jeq-aq ni maqpar guv ni, dawr-anr shaw-awq mirnae. Nar khoerngae pov nar, ngaq-anr bae laer par noeq-ar nya. Ngar maqjan-aer dur-awq ni, jirbaq ngaq-anr bae janlar nga lawr, ngaq-anr bae sheuqghae nya laer. Nar, saqlaq yaqsawq, saqlaq arsawq lawr, saqlaq arsawq maqjmr nga. Saqlaq arsawq nar ghaq bif duidui mae. Nawr laer, Miqyaer bae damq naeq-awq laer lawr. Miqyaer bae, Miqyaer bae ghoe-awq laer lawr. Miqyaer-aq maqjanr nya tiq ghaq tiqjeq maqjav laer, Miqyaer tsawrmir ghoe-awq laer lawr. Nar teumirnae, ngar nar, yawkhav-aer uqduq yawkhav ghanr tsawrhaq, yawqjeq nar yawqha siqnya mar noeq nae lawr. Yawkhav maqnarhaq. Aerkhawf ni, aqdirmaf-awq ni nuima yawqnanq laer, gaq-awq beu laer lawr. Gaq-awq-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq beu laer, Miqyaer ghoe beu laer, Miqyaer tsawrmyanr ghoe ma laer noeq nae, nar, jirbaq tmq nar yawkuir tmq nya ngaq-anr bae lawr. Mawrle nar yawcaer mawr-eu lof-aer duqghaq jur jur dovle mae. Kuir mya. Aer-awq yawkuir khoer, aqdirmaf nae yawkuir laer noeq tiq hmq heu, Miqyaer bae damq naeq nya nar, guiqlanq aqdirmaf-anr arnavni keuvle paq nga laer, ngar noeq tmq-awr nae, guiqlanq shar ma. Miqyaer-or laer lawr. Ngar nawq-anr bae ghoe ma-aer lawr. Ngaq-euq ghaq nae ngar maqbaeq ler nya laer. Aerkhawf ni nawr ngaq-anr bae ghaq bifnaeq sher laer lawr. Ngar aqyawf jeq nae aqyawf bae baeq nya laer. Ngaq nae jawr nae, ngar har noeqshaq-ar ngae, ngar har maef-ar ngae nan, ngaq-anr bae aernaeq-aq sher nawr laer, hmq maqmuiq-a aer lawr. Hmq baqdanae nawr cawv-ir taq laer. Nar teumirnae, iqnan nar, ngar maqpar dawr ma, maqpar dawr ma lawr. Miqyaer bae ghoe baqdanae, ngar Miqyaer bae jaqmyawf maqmyawf mawf-a. Jaqmyawf maqmyawf mawf-eu baqdanae, ngar Miqyaer nae cawqcawq mawf-eu baqdanae, ngar Miqyaer jawrgar ghof-aer nae, ngaq-euq nymrkhanq lafkhoer keuv-ir garkawv gardzaq tiqjeq-ir maqpar jav mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khawf taef kar le naeq sher-a lawr, guiqlanq huiqdui dui ma lawr. Yawma-aer muiq-eu sarkir pyeuf-eu mae. Khoernar maqtser muiq-eu jeq jav siq-a yawf lawr. Ngar aqyawf garkawv aqtir yawnymr nymr laer ja mawf nya. Ngaq-euq Kalizaq mur pyeuf mirnae lawr, nuikhanr shir nya. Aqyawfmaf khofdawq yaqlanr pyeufluf-a. Khofdawq yaqlanr pyeufluf khoer aqyawfmaf-euq saqlaq bigeuf-ir laejae duidui-a yawf bae lawr. Ya bifnaeq-aer bimr, heujeq janrnaeq, heujeq janrnaeq laer ar-or aqyawf bae yawr laejae duidui-a khofdawq saqlaq bigeuf laer lawr. Aerkhawf ni yaerdawq jawr-anr aqgar jawr-aq, yaerdawq khawqnymr jawrle-a. Jawrle-euq nyiq siq naeq-aer Kalizaq geufma laer noeqcaev-aer ghoflar aqyuif deuq. Aqmeq, haleluya. Teubaqda nae laqkhaq yawr caer-awr nuikhanr yawr shir nya aqyawf gar aqdui ha naeq-aer anrle-eu baqla tiqsiq byanlar mae aqyuif deuq. Laqkhaq tiqpov par taev kar ni naeq sher ardov pawrlof mae. Aqyawf nar dawq ngaeq ngaeq-eu aqdui ha kalof-anr maqdur maqngeur nya laq. Mawqseuq ma sheuq taq mirnae, oe paw aqyawf mawqseuq ma paw arcuiv keuq-ir nya. Mawqseuq ma sheuq taq le. Aerkhawf ni aqyawf-euq miqyaq nar, arhu banae Kalizaq geuflaf nga. Aerkhawf ni aqyawf-euq miqyaq-anr bae haw-awr aqyawf dzawgeuf dzawgeuf-aer aqdui ha Sanqpaq Yeqsur jawrgar tanqpuq lar nga iqnan arlawq. Aqmeq ma laq aqyuif deuq. Teumirnae laqkhaq yawr caer nya. Arlawq, laqkhaq yawr caer nya, guiqlanq yawr huiq nya. Arlawq, tov-aer nar nymr guiqlanq dawq gar maeq gar maqnar haq-eu siq khoer arlawq, nymr ngar khawf ni sarkir arcuiv yawnymr nymr laer, ประมาณ 3 นาที byanni kaq mawf nya arlawq. Gardzeur laf-euq วันอังคาร ngae nan, วันอังคาร ngae nan de. Heugar war nar วันพุธ ngae nan ya oe nga lawr. วันอังคาร ngae nan, ngaq-euq miqyaq aqyawf heugar dawqcar tiqguiq sheuqghae-eu gharduq, Mawqcoeq tiqpar ngaq yar poeq-eu yar geuf ler-a, maersaq tawqha-ir naeqlaf laer. Le maqlar, le maqle nar, arpov duidui mae, pov duidui-anr maqpov mawrnya. Maqpov mawrnya-eu baqdanae, ngar lof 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 jawr khoer gar lar shir nawr laer kur-a, ngaq miq-aq ngar jawr tov le nae. Nawr laqdir geu kanr geuf laer caer-awq laer. Laqdir geu kanr geuf caer-awq. Aqyawf khoermyav ni pov khoer maqpov mawr-aq, aqyawf-anr tsaqler-eu maqjav, aqyawf-anr geuvmawf-eu jeq maqjav-eu baenae. Nawr yawr-awq laer aernae ngaq-anr bae laqdir nyiq kanr yawr naeqlaf-a lawr-iq. Ngaq-euq gharduq poeqdzaeq dzaeq-eu laqdir-aq lawr-aer kar siq kar baf. Armyav pov yaer ghawq lawr-aer kar siq kar baf. Ngaq-euq miqyaq nae yawr naeq-eu laqdir har lawr-aer kar siq kar baf yadm-aq irdov. Ngaq-euq miqyaq ngaq-anr arnav gaq nga irdov. Nawr miqyaq nawq-anr cantae luf mae laq? Khoergar nae nar par ghofle nar, aqjeq nga nar, Kalizaq mur aqma tiq ghaq tov le-a. Saqlaq-or, ngaqli khartaf yar bibeuv nae, bibeuv nar ngaq ler hawr yar ir-euq lar-ir laer, guiqlanq yashar nga nymrcif-a laer, aernaeq ma. Nymr lar taef-a laer, irkanr ghofkeuv nar lar taef-a laer naeq ma. Nar ngaqli heukhof lafkhoer taef-aer ghawqmya pov mae ler, lavnar-eu ghawqmya pov mae ler. Aqyawf bae tiqjeqpaq Miqyaer nae khaeqnaeq-a laq, nae saqdaq nae diqnaeq-a laq, aqjeq pyeufluf nga laer guiqlanq tiqpov sharnaeq lar laer aer-a lawq. Teubaqda nae khoerngae mirnav-aq, ngar irkanr ghofkeuv le naeq-aer tav laer, aerpaw guiqlanq sarlar aer. Uqcif paw-aq, aqcav ki ngamaf-euq saqlaq lor lawr. Ngamaf nar terbuq yar teu nar, aqcav ki paw-aer, aqcav ki lar laer par aer, hawr, ngar tser jeq nyiq jeq jav-ar mae. Khoerba le paq nga laq, aqcav ki lar gar lof paq nga. Irkanr ghofkeuv le nya tsawrhaq shir taq-ar par jav laer ngaq irkanr nae aer tawqtawv lawr. Smr jeq par jav ngar aqjeq tser paq-eu. Miqyaer shar ma. Ngaq-euq yawrzaq-anr bosav-awq, ngaq-euq yawrzaq-anr bosav-awq. Miqyaer-euq yawrzaq-aer bajawr-a laer aqcipi-anr. Ngar le maqnav gawr. Ngar tiqjeq tser mqpar lof mae, ngar ba le ma. Miqyaer-euq yawrzaq-anr ya bosav mae. Aqmeq ma laq nyir deuq. Aqjeq par keuvle khawf, tsawrhaq shir taq-awr gaq-awr iqnan bafpanq ler khawf ngar gawr maqjawr-a. Iqnan aqdui Miqyaer-euq yawrzaq gar jawrluf mae laer ngar noeqmawr nae oe-euq ma. Teubaqda nae Miqyaer-euq yawrzaq deuq-or, nawr Sanqpaq Yeqsur cantae-eu heu-aq, yawshaef khanqsaer ya mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Miqyaer-anr cantae-eu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ya mae nyir deuq. Haleluya. Bar tiqpov gui-awr sher. Yeqsur-anr cantae-eu aqda, Yeqsur-anr cantae-eu aqda deuq gar oe uiq jir taq nga. Khaqdzerzaq-anr cantae-eu aqsurghaq nar, yaqmiqzaq. Ok. Saqlaq Tirmorseq tiqpov turnaeq laf sher ma. Tiqpov turnaeq laf sher. Ok. Saqlaq lor-ar jeq tiqpov turnaeq laf sher kar. Saqlaq Daqbir jir tiqpov turnaeq laf sher kar. Ok. Nar-aq, saqlaq tuq jir tiqpov turnaeq laf sher. Saqlaq nanq jir tiqpov turnaeq laf ma-iq. Nar ngar maqnoeq danr Maeqter lar, aqda-awr nawr aqmyan lar ghae le, aqgar jawrluf le laer tov-aer par kur-a siq. Maeqhu maeqnan nan-anr yawqha-euq khaqdzerzaq-anr bae cantae-eu Miqyaer gar mr gar guiqlanq sharcaw-eu jawqlawq jawrlawr-aer gar can mae, maernav shir lawr heugar maqjawr nga laer jawqlawq jawrlawr jawr, aqdui ha guiqlanq sharcaw naeq-awr aqda-anr bae guiqlanq sharcaw naeq, aqda paer aqdui par loq nga laq laeqhmq naeq mae. Saqlaq Tirmorseq miqyaq khawf yawqjawr navluf cantae luf gar yamawr ma. Ngaq miqyaq gar aqsur-anr dzawgeuf jeq dzaeq nga nar, saqlaq maqbur jav-anr dzawgeuf jeq dzaeq mae. Ngaq miqyaq jir ngaq-anr cantae lar-aq nymr pov-aq tiqpov caw turnaeq laf sher par nan pawnae nga. Haleluya, aqmeq, aqmeq. Guiqlanq yawhuiq nya arlawq. Saqlaq lawnanq miqyaq khawf tiqhaeq maqkaq yamawr ma. Saqlaq artuq miqyaq khawf tiqhaeq maqkaq yamawr ma. Saqlaq Tirmorseq miqyaq, saqlaq lor-ar jir miqyaq, yawqjawr nav-euq heudeuq-anr taef yamawr luf-a le. Teumirnae miqyaq, saqlaq saqma deuq, purpoeq tiqtiv-a maqngeur-eu paq ler. Yaq yawnanq ciq-anr nae irkanr lofluf-eu maqngeur-eu paq ler. Tafpaq ter bae khaerdov-awr nae gar bimr tsaq-ir taq-euq maqngeur-eu paq ler, aqyuif nyir deuq-or, ngeur mae laq? Saqlaq yaqpaq jir tiq ghaq jawr zif ngaer nya-eu tiqpov cawq tur naeq-a sher. Ok. Maeqmawr saqlaq ma laer ngaer nya le arlawq, saqlaq ma maeqmawr saqlaq ma taef maqngeur. Khoertaef maqngeur-eu teudeuq ngaer jeq baqmaf maqlan par oe-aq, teumirnae jeq nan aer laer ghae lawr par ngaer lawr mir-a. Baqmaf maqlan oe-aq maqngeur nar tiqpov hawsher, tiqpov cawq tur naeq-a sher maeqmawr-aq kaq. Hae hawsher nawr. Ok, lafkhawf taef kar nae naeq-awq. Hawsher aqda deuq taef-aer bi can ngaq lor laer. Nawq-euq zaqmiq yaq khawf nawq-eu maeqnan bi can tae-awq. Miqyaer-anr bican tae-awq, Sanqpaq Yeqsur-anr bican tae-awq. Aqdui ha dawqcar heu bymr tiqkawv lof-aer car kaq-eu, Yeqsur-anr cantae khanqsaer za mae. Yeqsur-anr cantae khanqsaer za mae. Gawqjawq yawqgor-anr dav ngae maqaer, yawqnav ir ngae maqaer, Yeqsur-anr cantae khanqsaer za mae. Miqyaer-anr cantae tiqpov car siq. Miqyaer-anr cantae khanqsaer za mae. Miqyaer-anr cantae khanqsaer za mae. Gawqjawq yawqgor-anr dav ngae maqaer, ghaqlawq yawqnav ir ngae maqaer, Miqyaer-anr cantae khanqsaer za mae. Aqmeq. Haleluya! Nuikhanq nya mae. Lafkawr tiqpov taev kar-iq naeq sher gar saqlaq deuq-anr bae. Yawqha-euq miqyaq yawqha shuiqshuiq-aer can-awr, yawqha miqyaq maqseuq ni ngaer yaf ngae nar, aqyawfmaf maeqhu maeqnawq nawq-anr caw tae lef mae lawr-eq. Teumirnae lafkhawr taev naeq-awr nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf nga laer bi cawqtur le aer lawr-eq. Teumirnae nawq-euq miqyaq ngaq miqyaq khawf Miqyaer gar mr gharduq bi can tae-awq laer aernaeq mawf mir-a. Haeqnymr aryamq lafkhoer maqbi smq-aer ya lafkhoer lawr, haeq gar saqlaq yaqsaq-anr bae arlawq aryamq bifnaeq-awr nae Miqyaer dawqkawq iqnan aqdui ha bae guiqlanq saflar-eu dzar bidzaq lar gar aryamq bifnaeq ma lawr. Lafkhawr taev kar-eu lawr. Nawmaf-euq miqzaq nmr-aq, nawmaf-euq maeqnan cantae nga lawr. Ngar nar ngaq miqzaq-euq maeqnan cantae-eu de. Aqdir aer ma maqngeur gar aer maqngeur aer nar jeq aer mawf laer. Arlawr, uqde heu uqshoe saqlaq ardzaq nae aerlar-euq mirnae, aer-eu laer nae maqngeur nar maqaer lawr, yawr safdawr lar paq-aer ghae-eu gar. Arlawr, aerma ngar sarkir yawqkamq jeq pyeuf ma. Iqnan heugar arjif lawr maeq-eu laer, teunar nar maqpar aer ma. Aerkhawf ngaq gharduq nae sarkir jaqmawf-ar nya gar saqlaq ardzaq nae-euq kurtur-awr nae aerlar nya-ar ngaq gharduq sarkir kamq sher laer tov-aer aernaeq laf sher Miqyaer ngaq lawr-iq. Aqjox nga laer ngeur nar, ngar nymr Kalizaq geuflar-eu khaq 40 khof byanlar ngaq lawr. Nar ngar Kalizaq geuflar-eu khaq aqjox geuflar laf laer nar, ngaq miqzaq-euq baqdanae geuflar de de. Aerma, aqjox geuflar laf laer nar beu, ngar cawq maqshar baw khoer-aq, ngaq-euq aerma, nymrdanq maqmawr khoer-aq, ngar Kalizaq maqngeur. Arlawr, Miqyaer zaq khawf maqngeur. Arlawr, paersir uqduq tanq tsawrhaq le arlawr. Nar, sarkir kamq khawf jeq pyeuf khawf jeq ngeur ma lawr lawr. Tiqnan-aq, ngar arjeq caermaf-aer jawr-eu maersar dawqdae gha ler lawr, ngaq aryuif tavtser paw ba jawr-a. Garjaer jawr le jawr teu ghaq lawr, aqpiq miqtser laer kur mae arlawr, ngaq aryuif nar. Nar, ngaq aryuif jawrgar dawqdae gha le nar beu, ngaq aryuif maersar paw ba-anr daepov gha-aer beu laer aernaeq-a ngaq lawr. Irnya taef-a laer naeq ma. Ir nar beu laer-anr dae gha-aer ma paq-aer-a. Laer-anr gha le nar, heugar aqyawf siqnya-eu aqma tiq ghaq mawr-aq le. Khoerghaq naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq jawr mae. Heu ngaq aqnyir le laer aernaeq-a lawr. Ngaq aqnyir le aernar, cawqjir shar baw de lar maeq nawq laer-a le. Arlawr le, 20 khof byanlar maeq le laer, cawqjir maqbaw siq laer aernaeq mae arlawr. Haer, tov nar ngar paeq aqbur jir tiq ghaq jawr ma-iq laer aer-a nar. Khoerghaq jir lawr. Hawr ngaq beu gawr shafdawr shafdawr shaq ma jeq laer aer nga teu, aqjeq mir aer nga teu laer lawr-iq, shafdawr shafdawr shaq-iq nawr. Nar, tov ma tsaqler jeq mya ma-iq laer par aernaeq-a ngaq aryuif lawr-iq, yawdui kawr-aq nawr teu pawjae le nar lawr. Aerma, nar, heugar siqdaq jawr mae-a, siqdaq jawr mae nga. Jeq ir ma le-a laer le, aqli-aer kur-aer nga, ir ma le-a laer. Armaf ir mawf nya nawq urli, arjeq urziq aernaeq ma, ir ma. Nar ir ma maqghaq le ir le arlawr. Nar ir nar, ngaq arjeq gar lafkhoer jawr-eu kurdov mae arlawr. Jeq aqma aqpiq-ur aqnaeq lawr nar kurdov nar, gar dawqdae gha lar can lar-euq nawq-anr hawmawr mawf nya laer lar nga bur-aq laer aernaeq-a le nar. Oerdov mae, oerdov nar haw maq nga, jirjanr haw maq lawr. Larghov kapyawr smr nae mrtaq-euq gar jawr nae darbyaq nae haw ma. Haw nar, oe mae nga lawr. Nar, aqjeq muiq-awq, aqmuiq laer kur-a, aqjeq muiq-awq, aqjeq muiq-awq laer aer nae nar, haeq heu, nyaqnmr heugar lar laer lar-euq nga laer tov aernaeq-a lawr le. Aqjeq ghae lar laer tov aernaeq mae. Nar, dawqdaeq ghaq lar nga tuq laer aer nar, ngaq par ngaeq cawq-a mae-a lawr. Aqgar ir laer, aqgar ler laer lar le laer-a. Haer, nawq ha jawrnaq gaqnya laer lar-euq maqlawr laer. Tiqjawr maqmawr haw-euq de, tiqjawr maqgaq haw-eu de. Arlawr, nawq ha jawrnaq gaqnya laer lar-euq maqlawr le laer. Lar, ngaq ha lof ghae tsawrhaq yawr jawrnaq par gaq le, nawq ha jawrgar keuvni laer par aer-a. Arma, aerlawq maqngeur-awq ngeur lof-aer dzaqgeuf ghae maqpov. Nar, arjeq lawr, arjeq yawqpov yawqkhawf nawq ha jawrgar lar mawr mawf mya laer par aernaeq ma. Lar nya taef nawq laer le. Nar, aerma, nmrpav pav joer nae ghoer maq lawr, ngeur nan lar maq lawr. Par ler nae, aerma, heu-aq, ngaqyuif baqdanae ngaqyuif nae povmawr naeqlaf de. Aerkhawf aqma nae povmawr naeq aqcawq jawr mae arlawr, aqma nae povmawr naeq gar caev aqyuif nae povmawr naeq aqciq maqgar dur. Aerkhawf aqma nae povmawr naeq maqmuiq-a laer maqaer arlawr-e. Aqma nae povmawr naeq ngar dzaeq guiqlanq yawq-anr huiq-a. Arlawr-e, ma, ngar Kalizaq pyeuflar aqdir ngaq-euq miqzaq baqdanae ma arlawr de, miqzaq baqdanae lawr. Iqnan heugar yawfnya lar-eu khawf, ngaq miqzaq baqdanae ma. Maqngeur lawnmr-aq, ngar zawq-anr safdawr nya-eu tsawrhaq le. Aqcawq naeq-aer maqdzoer mawf-eu, aqcawq naeq-aer maqpuq mawf-eu, aqcawq naeq-aer maqtanq dzoer mawf-eu safdawr dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq le nga. Arma aqcawq maeqshi maqdov ler peuq, aqcawq-eu naeq-aer aqcawq baqdzanr maqanr shar-euq tsawrhaq le arlawr de. Aerma, aerkhawf ngaq-euq nymrdanq khoer ngar ngaeqcawq ler ngae, ngaq naeq-aer jawrler ma laq laer naeq ma arlawr, ngaq-anr danqdzaq ler ma laq laer naeq ma. Haer yawawq-awr tawv jov-aer le laer-a. Yawawq-awr tawv jov-aer le laer lawr nar, haer, aqdir aer ma nawq, maqmawf maqya nawr maqpar aer nae mawf-awr yaler mirnae aer ma taeq laer naeq ma lawr-iq nar, paraer-a nar arlawr-iq, eu laer, geufnya taef-a laer aer mae nar, tawv nar, ngaq-euq, ngaq-anr bijawr ler mawf, ngaq-anr sheuq mawf mya laer ngeur nar, ngar nawq-anr smrdawq aernaeq taef ma, smrdawq shar mawf nya-a. Ngar zaqlanr le-a, Yeqsur zaqlanr le, Miqyaer zaq le-a, aqyawf lawr. Ngar maqngeur beu nae, tawv nar nawr ngaq-anr sheuq mawf nar, nawr Yeqsur maeqnan ya can tae-a de aernaeq laf. Arlawr de, nawr Yeqsur maeqnan, haer, Yeqsur maeqnan ya can tae laer aqsur ghaq khoer laer ngar maqsiq nya beu nae, Yeqsur maeqnan ya can tae-a laer aer-eu mirnae lawr. Yeqsur laer, Yeqsur laer aer-eu teu aqjeq aermawf la nar, Paqliqso aer la laer aer mae. Ngaq ha Paqliqso laer ngar maqkur nya beu nae, Paqliqso laer lawr nar, euq euq laer aer ma le. Arlawr, Yeqsur maeqnan ya can tae nar euq laer aernaeq ma. Geufmawf-eu mir lawr ma. Yeqsur maeqnan ya can tae-a laer lawr. Yeqsur maeqnan ya can tae-a de laer. Nyiq jeq tiqjeq nar, ngar nawq nae jawrler nar, yaqciq yaqcu mr ngae taq byaerdzae naeqlaf laer-a. Aqyawf-anr taq byaerdzae naeqlaf laer lawr-iq. Smr jeq tiqjeq nar, jeq lawr, maqhuiq maqnyir tov ghae-eu jeq taq sharnoeq naeqlaf-a. Heu smr jeq shar taef ma laer. Arma zaq, ngaq nymrdanq nar khoerngae 16 khof byan taef-a siq de. Arma, khoerngae 16, 17 khof bar le. Arlawr, 17 khof-anr, 16 khof khoer-aq, 17 siq-anr ngaeqcawq nga-oer nar, aqnyiq siq nar, 17 khof byan-ar shaw mae arlawr. Arlawr, 17 khof yur-e nar, euq laer ma, euq laer nae, 17 khof-anr bar-aq ma arlawr, ngar 21 byan nga lawr. Nar, shafdawr dawr-euq khoer, aerma ngar landaeq ni shafdawr baw-awr shafdawr dawr-eu siqnya-eu aerma khoer taef mya. Arlawr, tiqjeq maqnya. Teumirnae, iqnan heugar ya yawflar-eu khawf, siq-awr nya-awr nae yawflar-eu maqngeur de. Arlawr, maqsiq-eu tsawrmawf le, maqnya-eu tsawrkhav de arlawr de. Nar aqjeq mirnae yawflar le aernar, gar baqcmq le gaq lawr. Aqda armaf yajanr-a laer aer gar nae bawqdzaq-awr nar, aqsur sur-aq bimaeq lar laer le laer aer ngae, aerma, lafnyir paw tsawrhaq lawr lawr bimaeq lar ma laer, tov aer-eu mirnae lawr, tov aer-a lawr nar, euq laer nar, saqlor nar, aqda saqlor nar, lafnyir paw tsawrhaq maqghae ni aqduimaf lafkhoer jawr-eu deuq taef-aer ghae kar beu laer-a lawr. Aqduimaf lafkhoer jawr-eu khawf saqlaq lor khawf mya ghaq jawr laer mirnae aqduimaf khawf mrnya lar ma laer-a lawr. Aqjox lof khawf maqsiq-awq tiqpov tsov-awr maqnya-awq tiqlanr luf ma laer lawr. Maqsiq tiqpov tsov nga-aer, arma maqsiq smr maqpar cawq ma laer lawr de. Maqnya smr-anr maqpar kur ma laer tov-aer-a lawr. Mirnae aqda saqlor nae heumyav jawr ma laer ngae, nar tsawrtsaq tsov jir mae. Nar ngaq nar tiqnui khawf nar maqpar dar jeq nga laer noeq noeq jawr ma nar. Saqlor arjoe nae haer saqlaer saq jir tiq ghaq jawr siq lawr, aqjox mqbi maeq-aer teu laer paraer naeqlaf nga sher arma ur ngae pov-aq, yawjuq ganr shaq ma de. Lawr saqlor arjoe ma, saq jir tiq ghaq jawr siq lawr laer nar, ngaq-anr maqmaeq-a nya le laer naeq ma. Nar maeqnya mae-aer nar maeqnya mae, maeqnya mir-aer mae. Nar ardzaeq par dzeur nar khawf, arma aqyawf haq nae cawq-eu aqyawf nae kur-eu khoer maqpoeq lawq dur nga naeq-a lawr de. Mirnae arma guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu jeq khawf pyeufle-a lawr de. Arma ngaq-euq khawf tsawrmyanr dawv-anr naeqlaf nae lawr maqnya khawf maqnya-aer tiqpov tsov ma laer, maqsiq maqsiq-aer tiqpov tsov ma tiqlanr luf ma laer aer-eu mirnae, arma iqnan khawf ngaq-anr arma dawrgaq khawf, arma Miqyaer lafkhoer gaq-awr nae yawganr lawr khawf Miqyaer lafkhoer ganr ma-a lawr de. Teumirnae siq-eu maeqshi nya-eu maeqshi yawflar ngae, yawqghoe yanr mya-a lawr de. Nya-eu maeqshi yawflar ngae khawf arma, or yawshaq byaf laer ir mya-a lawr de. Arma yawshaef khavlar mya-a lawr de. Teumirnae saqlaq lor ma, saqlaq lor deuq-anr khawf yawzeu baw lafkhoer larkeuv taq-euq iqnyir aqda deuq-anr khawf, arma yawzeu baw lafkhoer nae iqnan dawqcawq puq-awr, haeq nga iqnan ngaq nae laeqhmq taq-eu arma maeq-eu laer nawr maqngeur ghaq yurgeuf laer ma-a lawr de. Heu toeq jir maqnya-eu mae. Heu nar, aqduimaf heugar garkawv kawv ma tiqpov guiqlar ma-a lawr de. Aqjeq laer, aqjeq laer nga. Taq-aer dawq lawr. Maqnya-eu mirnae aqgawr tiq mawr gardov nga. Aqgeu mawr gardov nga teu. Arlawr, maqnya deuq nae mr nar taeq gar mawrlar-eu mae arlawr de. Le, บุรุษผู้ติดตามพระเยซู laer aer-eu teu maqbyan nga lawr. Arlawr de, saqlaq uq-eu mawr gardov. Arlawr de, arma, heudeuq nar sursur-aq nga heu siq-a mya. Arlawr, haeq de heu, Yeqsur maeqnan cantae-eu aqda aqdir aqda nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr arlawr, tsawrngoer ngoer-eu aqjeq, tsawrngoer ngoer-eu karpyawr laer aer-a laq, tsawrngoer ngoer-eu arlawr lanr arlawr de. Heugar irkeuv-awr nae arlawr, aqgar shiq ghaq yaef ghaq heumyav ghaq taef maqngeur ya arlawr, maqanr lar jir nga arlawr. Heumyav ghaq arlawr tiqkawv lawr yaef-awr nae, tsawrngoer ngoer-eu lanr bae ma, tawq-awr nae ghoflar-euq ma arlawr de. Ma, ngamaf khawf ya irkeuv Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawr de, maqawq ya arlawr de. Teugar ya irkeuv khawf arlawr teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Saqlor aqyawf kurcawq naeqlaf-awr nae, yawqjeq navluf aqyawf nae janjir naeqlaf-awr, ma laeqhmq naeqlaf-awr, sheuqghae naeqlaf-awr, sheuqkeuv naeq-awr, sheuqkhof keuv naeqlaf mae arlawr de. Ma Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, saqlor guiqlanq khawf jaceuq ma arlawr de. Nae, ma-aer Lurkaf sanqbof deuvma 9 deuv 23-anr tiqpov guiqlar ma arlawr de. Aqduimaf guiqluf ma arlawr jawr navluf. Aqduimaf tiq nyiq smr. Khoernar, Yeqsur tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aer-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae mawf nar, yawqha-euq ลูกาบทที่ 9 ข้อ 23 พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามา Heugar arlawr, uqshoe ba mirnan khawf jakeuv mae arlawr de. Yeqsur-euq maeqnan cantae lar-eu laer aer ngae, aqjeq jeq yajanr la, aqjox yaghae la nar, yabyaer zirjir mae laer aer-eu gar arlawr, ngaq-anr heugar ghaq zalar nya arlawr de. Aqjeq mirnae nar, yabyaer dzaejir yaf mae laer heugar byaer dzae yaf-eu beu. Aqjeq cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaer dzae yaf laer aer nga lawr. Heu lafkhoer nar, nuikhanr byaer dzae yaf-awr aer nga. Nar yawqgar yawf par haw-aer nar khawf aqjeq jeq byaer aer maqsiq. Nymr khawf byaer dzae-awq. Yawqdanq yardawq khawf byaer dzae-awq. Aqma aqda khawf byaer dzae-awq. Zaq khawf byaerdzae-awq, miqzaq khawf byaerdzae-awq laer-a. Arlor, tiqnan-aq, aer ma, ngaq-anr keuvlar taq arlawr de. Aerkhawf nymr garkawv-anr le-anr laer ghae ngae, tiqpov guiqlanq shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq iqnan zawr muiqnya, haeq ngaq ha gar aqda deuq uiqle-awr nae, haeq nawq-euq maeqnan cantae-eu gharduq, nawq-euq gar mr-eu gharduq maqaer, ngaq ha dzawluf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq maeqnan ya cantae-a laer aer ngae, aqjox ya cantae la, aqjox-aer yageuf la, aqjox ya pyeuf la laer khawf ngamaf ya dzaw dzeur laf-euq mir-a. Ghawqmya ghaq maeqnaeq laf-awr, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq maeqnan cantae-eu teu-aq, haeq mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq dzaeq-eu cantae-eu jeq pyeuf-euq mae. Teumirnae iqnan gar oekeuv taq-euq aqda deuq, nawq-euq maeqnan cantae ma laer aqdir nuima-eu siqbi pi lawr, aqdir nuima siqpi-awr nae aqdir Yeqsur-euq zaqlanr bipyeuf lawr laer tanqshar-eu ma de. Iqnan haeq gar ngar khawf nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae haeq ghaq yurgeuf laer ghae ma. Aqda-or, nawr ngaq-anr yasiq tsawrganr lan naeqlaf-awq. Hawr-eu narhaq deuq khawf yawqghaq navluf khawf zaler ni, aqyawfmaf khawf hageuf nyani gharduq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf de. Ardanq bae gar nae arsaq saq gar keuv nawq anaeq-awr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tiqnan-aq, arma ngaq-anr kurlaf arlawq de, saqlaq yageuf ler nga, Miqyaer gar yamr ler nga laer lawr. Ngaq-euq saqlaq ma, ngaq-euq saqlaq ma aer ma arlawq de, bar maqhir taef paw saqlaq yageuf ler nga laer nar, yageuf ler nga laer aer arlawq nar, sharnoeq ma. Sharnoeq khoer-aq, jeqmir sharnoeq nga laer ngeur nar, yar khawf myawqdan yardanq khawf jav beu tae, zaq khawf jawr beu tae, nymr khawf baw beu tae, aqma aqda khawf baw beu tae, miqzaq khawf dzawr beu lawr. Nar, dawqtawvluf sheuq-awr maqle nya beu nae, arlawq maqle nya-eu mirnae, sharnoeq ma. Saqlaq ma-or, ngar sharnoeq haw ma aernaeq, aqjeq ya sharnoeq la aer-aq, Miqyaer gar mr-eu laer lawr-iq, aer, maqsharnoeq-aer yawf ghae-eu aer le, myawqdan ardanq baw yar baw aqkar ngeur jeq jav-eu mirnae, aqyawf byaer nae le-eu laer, yaerbof lafkhoer aertaq mae, dawqtawvluf byaerdzae-awq laer. Tiqdawq taef lawr-iq, tiqdawq taef byaerdzae-awq laer aertaq laer lawr-iq. Ngaq beu noeqshaq-ar mya nar, ngaq nymrdanq dov laer-a lawr, byaerdzae jir-awq laer. Haer nawq jir ya byaer mae lo naeq laer aernaeq. Yawqjeq yawqnar byaer khawf byaer nya-eu paq, nawq-anr byaer aer taef ngaq gharduq aqshaq nya naeq laer naeq ma lawr. Nar, arma saqlaq ma gaq gaq jawrgar aernaeq ma. Tov nar, nawnyaf-anr le-awq laer aer-a nar, ngar pov nar lmr laer lar mya. Nyiq ghaq luf le-awq, yawbae tiq ghaq taef kawv-a lawr. Nar, arma Miqyaer gar mr-eu shaq mya lawr. Hawr-eu aqda geuf jir shaq mae. Lawr de, maqshaq-eu maqngeur-a lawr. Aqjeq mirnae nar, aqdui zaqlanr laer aer ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan ya cantae-eu teu-aq, ghawqmya dzerdzaq ghawqmya dzer pyawq-anr, ghawqmya pyawq-anr bae yanoeq khmq-eu mirnae aer ma de. Shaq-eu tiqjeq mya lawr de. Teumirnae iqnan heu beu byaerdzae garkawv nae tafler-awr nae aer-eu jeq pyeuf ma lawr lawr de. Nar nymr ngar iqnan ghaq yurgeuf laer aer-eu yaerbof lafkhoer aqgeu deuv nga laer ngeur nar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 19, deuvyaq 14 lafkhoer, haeq tiq ghaq lawr guiqlanq ma lawr de, heugar ghaq yurgeuf laer le lawr de. Haeq tiq ghaq lawr tiq nyiq smr, ngaq-euq logur hawr-eu ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf-eu lawr. ภาษาไทย lawr. ข้าแต่พระยาห์เวห์ ผู้ทรงเป็นศิลา และผู้ไถ่ของข้าพระองค์ ขอให้ถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ และการภาวนาในใจ เป็นที่โปรดปรานเฉพาะพระพักตร์พระองค์เถิด Arlawq, yaerbof heudeuq lafkhoer marmar-ir nar, ngaq ha teugar bawqdzaq ngae, heu ma, pardmq ghaq-anr ma lawq, saqlor nae laeqhmq taq-euq pardmq heudmq-anr, tsuif neu khawf-aq heudmq-anr ghoe-awr nae zaqmaeq nga laer aer lawq de. Ma, heudmq maqngeur lawr gar mr nae ngaq paertanr maqhaer laf nya. Arlawq de. Nar, aerma, teugar mae, arlawq, mirshawq saqlor jir tiqpov maeq, bafhaw maeq lawr. Nar, yawqghaq nav tser maeq lawr, aqgeu deuv tser le laer tser-awq laer aer nae bi tser-aq, Arlawq de, ngar jir jeq maqhaw maqnoeq gar, 12 tser ma laer aer nya sher. 12 tser ma laer aer ngae, haw-aer ngae-aq, ngaq gharduq yawshaq lar-a lawq. Aqjeq shaqlar laer nar, dawq ngaeq dawqtmr tafler-eu dawq pyeuf-eu mirnae aer ma. Caevbyov nga laer dur-aq maqngeur lawr nga. Iqnan heugar nae tafle-awr nae, yalaeq hmq ngar yalaeq hmq-eu. Heugar dzawdeuv 12-anr tser-awr nae arma laeqhmq-euq ma arlawq de. Heunar khawf maqnoeq-eu gar, Miqyaer nuima tawr tsaq-eu mir-aer jeq nga lawr lawr. De ngar tsergeuf laer tser-euq lawnmr maqngeur. Arlawq Miqyaer ngaq-anr bi tser naeqlaf-euq jeq pyeuf nga lawr lawr. De, dawq ngaeq dawqtmr mr-eu arlawq de, zaqlanr deuq dawq ngaeq dawqtmr yawmuiq-aer yamr-eu mae laer aer-eu gar nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf laer ma arlawq de. Haeqma-ir ngar nawmaf-anr kurcawq ma arlawq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu aqda deuq-or laer aer ngae, or laer yartoq-eu taf nymr ngar paraer ngae nawmaf khawf aerkhof naeq-aq de. Aqma, Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu aqda deuq-or, danqlar maqlaq? Aqma-ir, zaqlanr dawq ngaeq dawqtmr aqjox yamr-eu la? Zaqlanr dawq ngaeq dawqtmr aqjox yamr-eu la? Tiqpov par nar ma de. Zaqlanr dawq ngaeq dawqtmr aqjox yamr-eu la? Yawmuiq-aer yamr-eu mae laer aerkhof naeq nar ghaq mya. Ngar nawmaf-anr narhaq nga tu. Ghovshaw taef arlawq-iq. Zaqlanr dawq ngaeq dawqtmr aqjox yamr-eu la? Aqdir ngeur ma laq? Ok, arlawq. Hae, aerma, zaqlanr dawq ngaeq dawqtmr aqjox yamr-eu la laer aer ngae, yawmuiq-aer yamr-eu mae. Arlawq jeq, dawq ngaeq dawqtmr mr-eu teu-aq, zawr muiq-eu zawr poeq-eu jeq pyeuf-a arlawq de. Aerma, heugar uqshoe sanqpaq Daqbir nae aer-euq lawr. Yaerbof heudeuq lafkhoer, ngaq-euq lurgur hawr-eu ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or laer aer-eu mae arlawq de. Ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq ngae, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq nawq-euq maeqshi nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawq laer aer-eu. Hae, aqduimaf sanqpaq Daqbir lof-aer aernya kar-euq, sanqpaq Daqbir lof-aer aernya kar-euq laer kurcawq ma de. Teumirnae nawr ngar sanqpaq Daqbir lof-aer aernya ngae, aqma de dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr coeq mae laer aer ngae, aqjeq dzaeq-a laer aernar, iqnan smq kawv oeq kawv byanni nga lawr de, dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr coeq mae laer tif lawr, nyiq jeq tiqjaq jeq nga. Dawq ngaeq dawqtmr yanr-awq arlawr de, smr jeq tiqjeq smq kawv tiqkawv ngaeq-eu tmr-awq arlawr, oeq kawv tiqkawv. Iqnan oeq kawv byanni heulof-aer dzawgeuf lar ma arlawr de, oeq kawv byanni dzawgeuf lar ma arlawr. Ardanq bae kawv nar, dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr coeq-eu mae laer aer ngae, aqjeq jeq la laer nar, haeqgar yaerbof lafkhoer haeq laer taq nga arlawr de. Maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef baoq anr-eu mae. Yawqha gaq-awr zmq-eu lof-aer arsiq lawr pyavdzaq-eu mae laer aer-eu mae arlawr de. Heu dawqdaq sanqbof lafkhoer, แห่ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น arlawr de, และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน laer nga lawr. ภาษาไทย nar ngar maqngaeq marjeq maqgui mar nya de le. Tiv aqgeu jeq nga. Dawq ngae dawqtmr mrtsaq ngae, aqsur-aq nuima tsaq jeq laer. Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Aqdui nae ngaeq-eu tmr-euq dawq teu tmr tsaq ngae tsaq lawr nar, Miqyaer-euq nuima-anr bae haqgar aertaq arlawr de. Dawqdaq sanqbof 23 lafkhoer aqjox aertaq nga. Nawr nawq-euq maeqluf nae shaq-eu jeq ngaeq ngae, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer keuvni nuikhanr shir duidui nya. Miqyaer jov-aer laer, nawq nae ngaeq-eu tmr-euq dawq-anr tsaq ngae, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir duidui nya laer. Dawq heu-aq, ma uqshoe aertaq-euq lof-aer, yawmuiq ngaeq le laq, yawdoer ngaeq le laq, hawr-eu toeqshir-eu bishir-eu dawq ngaeq le laq, hawr-eu bidaef lar-eu dawq ngaeq le laq, guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeq le laq laer khoer-aq, maeqlar jav-eu mae laer nga lawr. Aqdui maeqlar heu-aq, laryoeq maqtsof-eu mirnae, nawr kharngaeq kharlar lar-eu nawr ngeur mae. Aerkhawf kharngaeq kharlar lar-eu lof-aer ngaeq le laer ngeur nar nawr-aq, aqma maqgeuf nya nga lawr lawr de. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu dawq ngaeq law nawr-aq, ardzaeq maqbaw-a. Arlawr de. Aerkhawf gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeq dawqtmr mr le laer aqcawq-anr bicoeq biciv ler-eu lawr, maqnarhaq muiq-eu dawq ngaeq le laer ngeur nar nawr-aq, khoer-aq, bishir-eu dawq pyeuf nga lawr. Arlawr de. Teumirnae aqdui zaqlanr le, zaqlanr ma laer, Yeqsur-euq maeqnan cantae zaqlanr ma laer aer ngeur nar, aqdui Miqyaer, arma aqdui bingaeq mawf-eu lof-aer ngaeq nar tsaqdzaeq-euq mae. Arlawr de, aqdui Yeqsur-anr dzawgeuf ma. ภาษาไทย par gui ma arlawr. Nyiq kawv tiqkawv jeq jeq tiqjeq jeq nga. Gardzaq garkawv dzawdzeur nya-eu mae. Arlawr de, gardzaq garkawv dzawdzeur nya-eu mae. Arlawr de, aerma, dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq ngae gardanr coeq-eu mae laer aer ngae, gardzaq garkawv-anr khawf dzawdzeur nya-eu mae arlawr. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aqjox aertaq nga. Yawqha-euq khaqmae hawr-eu maeqlar-anr hawpir nya-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq nuima saflar-anr hawpir nya-awr, shaqzanq-anr nae bidzeur-ir nya-eu mae. Hae, aqdui aqjeq-anr ya hawpir-a jeq laer aqjeq-anr bae ya lavtsaq aqjox-aer nga, aqgar aertaq-euq, yawqha-euq khaqmae hawr-eu aqjeq maeqlar-anr bae de, khaqmae, nawq nae aqgeu dawq ngaeq le, nawr aqgeu dawq tmr le laer aer ngae, hae, nawr ya hawpir nya-eu mae. Aqdui yawqha yawqha-euq khaqmae maqngeur nar, maeqluf-anr bae ya hawpir nya mae, maeqlar-anr bae ya hawpir nya-eu mae arlawr de. คนที่ระวังปากและลิ้นตัวเอง หลอกขอตนอ้อ ก็ปกป้องตัวเองจากความยุ่งยาก lawr. OK, par gui ma lawr. Smr jeq tiqjeq jeq nga. Yawqha yawqha gardanr coeq mae. Nawr yawqha ngaeq-eu dawq, yawqha tmr-eu dawq-anr teu bae, aerma, maqzanr, maqngaeq nya, maqtmr nya ngeur lawr nar, gardanr maqcoeq ya. Aerkhawf nawr yawqha yawqha ngaeq nya tmr nya-euq ngeur lawr nar, yawqha yawqha gardanr zawr coeq-eu mae. Arlawr, zawr muiq-eu mae arlawr de. Ma, yawqha yawqha gardanr coeq mae laer ngae, aqjox coeq la laer nar, ngar garkawv tiqkawv janaeq nya. Heu, tiqnan-aq, aerma, yashmr ir-awr uqlar-awr uqcif cif le mae arlawr de. Nar, ngaq-euq aqyawf tiq ghaq caeqma caeqyoeq pyaf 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 jawr, arlawr, caeqma caeqyoeq caeqyoeq pyaf pyaf jawr nar, aqcawq aqkaq tiq ghaq, aerma, baqgov kaq le laer lar, arhu bav zeur-aq nyiq smq tser khof maeqhu paw jir aerma. Khoerngae lokeu ghawq maqjav, jav beu jav nga lawr. Aerkhawf aqkaqzaq lokeu jeq-aer jawr yawkhav maqjawr-a, lo jeq-aer nae can yawkhav maqjawr-a lawr. Garma yawq-awr garma can taef mae arlawr de. Nar, khoer, gar baqgov kaq le laer aqcawq kaq tiq ghaq lar lawr. Nar gawr ngaq yawr, caeqma caeqyoeq pyaf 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 jawr nar, gawrlar naq-awr nae, gawrlar naq nar, narhaq naeq-aq nar ngaq zaw lawr. Aqgar ir-eu lar le laer narhaq, narhaq lawr. Nar khawf tsovler taq jawr-a, tsovler taq maqngaeq khawf-a, haer aqgar ir lar le laer par narhaq mae. Nar, tsovler taq jawr mae. Haer naqbawq jeq nga teu ghaq beu laer aer-a lawr, naqbawq maqgaq nya-eu jeq nga teu beu. Ngar naqbawq maqbawq laer naeq ya lawr. Ngar gaqnya ma laer lawr-eq. Nar, nar jeq maqaer khof naeq le nae aernar, nawr narhaq-eu dawq teu ngaq-anr maqaer khof-a nya aernaeq-a. Aqgar ir-eu lar le laer aer-eu dawq teu dawq-anr, ir-eu lar-eu aernar beu beugar beu naeq-a lawr. Narhaq ghaq maqnarhaq saq nga khoer lawr, maqnarhaq. Aqgar ir-eu lar le laer aer beu taeq. Nawr ngaq-anr aqgar ir-eu lar le laer ir-eu tiqdawq mae lar-eu tiqdawq aer-eu teu aqgeu aqjox bi tawq khof aer le laer aernaeq-a lawr. Maqngeur le maqngeur. Aqgar nae lar le laer aer le laer par narhaq lawr. Pov nar-aq aerkhof nya taef-a, garma nae lar-euq ma. Garma nae lar-euq ma. Haer maqngeur le, aqgeu paw nae lar le le laer par narhaq, maeqshi paw nae lar-euq ma toq laer. Arma ma ma ma, caeqma ceuqyoe maeq-ar ngaq nawr-aq laer bi ghov mawf-aq sher. Ngaq zawr jir yawqganq yawqganq nav lawr nar. Le-awq laer naeq mae lawr, le-awq laer, uqle-awq gar jir taqpar nav laer. Aernaeq mae, le-awq aqgeu paw le laer le-awq laer. Arma ngar tiqdawq par nawq-anr tiqdawq narhaq mawf nya laer. Heugar baqgov kale-eu gar nae le-eu garma-eu kanr myav kilo byan laer narhaq nar. Garma-eu kanr-aq ngar kilo maqsaq haw maqsaq haw laer. Garma-eu kanr kilo maqsaq haw nga beu laer. Arma garma kanr kilo maqsaq haw aernaeq mae lawr, yawmuiq pav. Hawr ngar pav tiq ghaq tirghaq, khoerghaq-iq gawr yaf caeq maqya yaf-ir arlawr. Bi taeq-awr bi le mae. Arma de, arma de, yawqhar yawqha gardanr maqcoeq dawq ngaeq nya nga lawr. Hawq yadzaq jeq-a khoer yaf uqcif cif-ir beu lawr, yaf jeq-a khoer lawr, mqbi yaf bi tae mae. Ma de, gardanr maqcoeq dawq ngaeq nar khawf gardanr maqcoeq dawq ya nga lawr lawr de. Ok, dawqda sanqbof deuvma 18 deuv-a 20 lafkhoer jov-aer nga. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq khaqmae-euq arsiq-euq baqdanae uqma byan-awr, yawqha-euq maeqluq-anr nae ngeur mae lawr, khaqmae-euq baqdanae mqpar ya yaf mae. Khaqmae-euq baqdanae hawq mqpar ya dzaq-a lawr. Ya yaf paq ghae-a khoer, ya naq paq ghae-a khoer cifcif-ir mirnae lawr-iq. Le-awq laer naeq mae, kawrma le-awq laer lawr. Dawqma gar nae barle keuv, garma-eu kanr myav kilo bya laer naeq ngae, mqsaq haw-a laer mae, mqsaq haw-a laer lawr-iq. Oeqjeq tiqjeq-aq, aqma ภาษาไทย maqpar gui ma. Oeqjeq tiqjeq-aq jeq nga. Yawqha dar-eu yarkhaq dar-eu gar nae yabuq ir-eu mae. Arlawq, yaerbof lafkhoer jov-aer taq nga. Maqtaeq sanqbof deuvma 12, aqdui-aq 36, 37-or yawmyaq nga lawr. De, haeq tiq ghaq lawr gui ma ma-iq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq kharngaeq-eu lof-aer, yadzaw pov. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae, nawq ภาษาไทย maqpar gui ma le. Or, ok, gar uqkhof-aer ma-awr, yarkhaq dar gar nae yabuq ir taef-a laer aer-eu khoer, heujeq tiqkawv ma lawr. Tiqnan-aq, ngaq da nae aqkuiqzaq tiq mawr zeur-aq, aqkuiqzaq zeur nar-aq, arma anq-eu ghaq yawsanr ghaq lawr, ngaq da nae zeur ghaq-ar, ngaq da-euq, ngaq da jawrgar jawr, ngaq da maqjawr kaq-anr aqkuiqzaq mawr nyaef-awr nae yawqghaq yawqpar anq tawf daef-a. Arlawr, baf baflav kaq-anr anqnaeq-a. Anqnaeq nar, nar yawsanr ghaq aqyawf-euq aqkuiq aerma, ngaq da nae zeur-euq aqkuiq yawsanr ghaq, nawr ngaq aqkuiq khoeq-awr nae aqjeq-anr anqnaeq le laer naeq nga ngaq da-anr. Arlawr, ngaq da-anr par anqnaeq gar nae smrkhoeq par laef-a. Nawr baf baflav kaq-anr anqnaeq jav nga jeq lawq laer nar, ngaq da nae anqnaeq maqngeur, aqyawf nae anqnaeq nga. Arlawr, aqyawf nae par anqnaeq-awr nae, ngaq da-anr arma khavdzaq-eu laer ghae-eu nga lawr. Nar, maqgeuf nya nga aernae, yakur nga laer aer-eu, kurka nar, zeur ghaq yawr nae, ngar aqbawr zeur-eu maqngeur laer aernaeq-a. Nawq-anr zeur-eu taef ma, nawr mae lawr laer lawr. Aerkhawf khoer maeqhu-aq, aerma yawbanq nga-awr nae bar kavnav-anr bae daq-aer-aq, heu-aq yawmyanr khawf arlawq 20, 30 khof byan mae. Kavnav-anr daq-aer taq-awr nae, kavnav lar-awr nae hawr kurler taef siq-eu ghaq-a, khoerghaq oeka-awr nae, hawr-eu aerma dar-aq mae arlawr de. Khoer maeqhu-aq, aqjox nga nar, heu aqdir heulof pyeuf nar khawf aqjox ya janr la nar, nawr zanr kharjav lof-aer darnaeq laf-awq laer naeq-aq khoer, arlawq, khoerghaq aerma, khoerghaq nae kavnav-anr naeq nga lawr nar beu, laer aernaeq nga nar kurka-awr nae narhaq ngae-aq, khoerghaq nae aqbawr zeur-eu maqngeur. Nawr mae ngaq-anr naeqlaf, nyiq tawf bi dar. Tiq tawf dar jeq nyiq tawf bi dar. Heu-aq ngar dar-eu heu-aq nawq nae aer-eu lof-aer dar taef ma de. Nyiq tawf nawr bi dar ma laer aer-eu mirnae, haeq ngar nawq-anr nyiq tawf dar ma-aer ghawqshaq shaq mae arlawq de. Aqcawq-anr dar le laer noeq-aq, aqyawf yawf bi dar shawq arlawq de. Teumirnae, aerma yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer yawqha nae ngaeq-euq lawq lawr de. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga. Daefzir yawshuif za-eu siqlar-euq mae laer ngae, Maqtaeq sanqbof deuvma 12 aqjox nga. Aqbawr maqmuiq nar, arsiq khawf maqmuiq-a laer siqlar-eu mae. Taef-a, par gui-aer ma lawr. Gui ma. Dov khar-eu arlawr-euq zaqdeuq-or, nawmaf-aq, cawq mirnae dawqmuiq aqjox-aer ngaeqnya-eu lawr. Aqjeq mirnae aernar, nuima-euq lafkhoer Guisiq arlawq. Aqma, heu daefzir parlar-euq nga laer siqlar-eu gar arlawq de. Aerma aqdui nawr ngar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu heu, aqdir daefzir parlar-euq nga laer bisiq larni aqdui yadaef dovle-euq mae. Yeqsur-euq zaqlanr, Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq arlawq de, aqduimaf yawqghaq navluf aerma, yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, yawdoer nar yawdoer nae dovle taef mae. Lawr, yawhaiq nar yawhaiq-anr jeq nae taef-aer dovlar taef mae. Aerkhawf, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq yawmuiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqdui Sanqpaq Yeqsur nae dzawza-euq baqdanae, aqduimaf-euq Sanqpaq Yeqsur-euq saevdzeuf yabi dovle-euq mae. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq saevdzeuf yabi dovle mae. Tiqnan aqma tiq ghaq aqyawf aqli-anr bae aernaeq-a, Aqli-or, nawr-aq aqdzawq-anr dzaerdawq nya laer lawr. Haer ngar beu aqdzawq maqdzawq-iq ma-or laer ma, ngar dawq ngaeq nya beu haeq laer lawr aernaeq-a aqyawf ma lawr. Ngar aqdzawq laer jeq kur-ir nawr laer, par dzawq law nawr hawq nawq-eu zaq nga nae laer aernaeq-a lawr-iq. Ngar aqdzawq maqngeur laer, aer maqngeur le orli laer aernaeq-a. Nawr-aq tsawrdzaeq-aer dzaedzaeq nya-eu leu dzaeq mir-a ma-or laer. Teumirnae aqdui aqma nawq-anr Yeqsur lof-aer bi durlar mawf nya laer aernaeq-a. Yeqsur lof-aer bidaef mawf nya laer lawr-iq. Yeqsur haw-awr bi dzawgeuf mawf nya. Tiq khof nyiq khof ir byov ghae ngaq li ghaq lawr. Ghoflar nga uqduq tsawrkhanr ghawqmanr taq-awr nae, maeqciv ghawqmanr ni taq-awr nae ghoflar nga. Aqyawf aqma jawrgar ghoflar nae, aqma-or laer kur-a ngaq, nar haw ngaq. Haer nawr aqsur ghaq le le-eu laer nae, haer yawr maqpar siqnya pyeuf le lawr laer, aqli ma nae laer lawr. Nawr aqjox par pyeuf le le-eu tov-aer laer aernaeq nga. Haer nawr ngaq-anr Yeqsur lawr dur laer aer maqngeur laf ma-or laer. Yeqsur uqduq tsawrkhanr yawmanr beu naeq-a lawr. Maeqciv tsovtsov ghae beu naeq-a lawr, aqba haw nae aer nga khoer lawr. Maqsiq Yeqsur-euq saevdzeuf aqjox ghae maqsiq lawr lawr. Arlawr-iq, teulof nar maqngeur-a lawr-iq. Aqdui aqda pyeuf deuq teulof maqngeur-a lawr. Aqdir daefzir parlar daefzir yawshuif pyeuf-aer gaq aer-eu ma. Arlawr de, haer ngar ngaq-euq aerma, ngaqli-eu aqma, ngaqbur aqma-anr maqmawr-eu khoer-aq, yawr dzaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Yawdoer le uqshoe gar sarkir kanqlar-eu ghaq, ngar har ngeur jeq ngeur mya laer, narhaq narhaq jawr ma lawr. Yawdoer ma. Aerkhawf, tiqnan ngar aqyawf ngaeqcawq-awr mawr ngae, nawr Yeqsur maeqnan ya cantae-ar de laer aer mirnae, manqlanq manqlanq-anr cantae luf-eu ma. Manqlanq manqlanq-anr cantae laf-awr nae, maqnya-awq maqnya-anr cantae laf-awr iqnan gar ya cantae keuvle mya lawr de. Ma, tiqjeq nar Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq nar saqlor ngaq-anr sheuqbymr naeqlaf-euq mae arlawr de. Ma ngar arhu nae aqyawf maeqnan cantae luf-eu ma arlawr. Paf eqshiq tiq-anr jawr nga nae dzawdzaw-aer cantae luf-eu ma. Aerkhawf ngaq gharduq-aq dawrga dawrlaf mirnae, teunav nar maqbyan-ar nya nya maqnya-ar nya le. Zawr yaw nya arlawr de, saqlor arganq maf-anr saqlor saqboeq maf-anr heudeuq-anr zaw laer mir-a nga. Heudeuq mar aqjeq keuvle nya saf-aer maqsiq nawr, ngar teudeuq jawrgeuf nya nawr khawf naqpav daeq tae-anr byaqbyaq-awr can mawf nya sher. Arlawr, teudeuq mar-iq, ma, ma nae hmqmuiq maqdawr gar tsawrkawr dawr-eu teudeuq mae nae arlawr, ngaq ha mar ghawqshar shaq mya. Aerkhawf Miqyaer ngaq-anr cawba maernawq sheuqghae naeqlaf maernawq, ngaq-anr khawf sheuqkeuv naeqlaf maernawq. Ok. Par gui ma arlawr. Khof jeq tiq jeq, aqjeq laer nga. Narhaq-eu deuq dzawgeuf nya-eu mae lawr de. Dawqdaq sanqbof lafkhoer yawf aertaq nga. Nuima-euq lafkhoer tsawrganr anr-eu tsawrhaq-aq, ghovshaw nya-eu tsawrhaq laer yabi kur-awr, yaler paq-aer ghae-eu aqcawq-anr bi dzawgeuf nya lar-euq mae. Ngaq-euq baqdanae aqcawq-anr bi dzawgeuf laer teunav nar maqmawr nya nga. Aerkhawf ngar aqcawq-anr dzawgeuf-aq jav ganq-eu ma. Arlawr de, ngar aqcawq-anr dzawgeuf le arlawr de. Aerkhawf ngaq-euq daefzir nae aerma aqcawq-anr bi dzawgeuf jeq-aq maqaer nya, maqaer dov nya nya arlawr de. Aerkhawf ngar ghawqmya ngar dzawgeuf ma. Nar heugar yaerdawq khawqnymr lafkhoer saqlaq aerma nanqsaev deuq khawf zawr dzawgeuf le arlawr de. Aerma miqsawr zaq gaq-eu maqaer, miqsawr zaq sheuqsheuq-aer can-eu maqaer, hawgeuf dzawgeuf luf ma arlawr. Uqshoe saqlaq paq nae tiq ghaq tiq ghaq kurdov maeq arlawr. Nawq-eu miqzaq nawq-anr nawq maeqnan bi caw tae-eu laer lawr, ghawqmya ghaq arlawr de. Aerma dzawgeuf ma arlawr de. Aerma ngar jir, ngaq miqzaq jir bi caw tae ma laer noeq mya, ngar taef maqcaw tae laer lawr-eq. Nawmaf lawr bi caw tae ma. Aerkhawf arkhof lar-eu mirnae nawr nawmaf lawr nawr maqpar sheuq mae arlawr de. Ma de, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr de. Aqgar dawq ngaeq dawq tmr mrtsaq-eu gardanr coeq mae laer ngae siqjeq keuvni heulof-aer jav-eu mae arlawr de. Siqjeq arsaq saq-eu narhaq-eu deuq-anr aqjeq nga gardanr coeq-eu mae. Dawqdaq sanqbof lafkhoer khawf arlawr, tsawrganr byan-eu tsawrhaq aqcawq-anr maeqnya-eu, aqcawq-anr bisiq nya-eu, aqcawq-anr aerma mrbyan naeq-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf aqdzawq arganq-eu aqjeq aqjeq laer, nuima khoerlof-aer maqghae-a. Arlawr de, khoerlof-aer maqghae-a. Teumirnae aqdui-aq, aqdzawq arganq nuima maqngeur aqda deuq-or. Aqgeu jeq-eu le. Tsawrganr-eu aqda ma. Arlawr de, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, muiq-eu ghaq byan-eu ghaq tsawrganr anr-eu Sanqpaq Yeqsur mae. Aqdui aqyawf maeqnan cantae mir aqdui jir ganrlar ma nawq. Arlawr aqdui jir arma cantae nya ma nawq arlawr de. Ok, maeqhu paw par ir ma arlawr. Ok, nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga. Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeq dawq tmr mr-awq lawr de. จงระวังคำพูด lawr ที่พระเจ้าไม่พอพระทัย laer nga lawr Miqyaer aqjeq nga. Dawq ngaeq dawq tmr, aqdui ghawqmya pov nga jawr, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu heu yayanr nya nga lawr de. Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer ngeur nar, khar noeqlar-eu jeq-aer maqngaeq nya nga. Khar noeqlar jeq-aer ngaeq-eu maqtsaq nga lawr le. Aqgar gui ghae ma maeqhu paw lawr de. Aqjeq laer nga Beqtuvluv sanqbof lafkhoer, khoermirnae nawmaf maqmuiq-eu yawqjeq navluf byaerdzae-awq. Aqjeq jeq byaerdzae-eu laer aer-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf tiqjeq tiqjeq-aer hawkar-aer ma arlawr de. Aqjeq byaerdzae-aer nga. โกหก arlawr de. Jaqmyawf myawf byaerdzae. Aqjeq par byaerdzae-aer nga. Dzaqbu dzaqdoer-eu maqmuiq-a arlawr. Dzaqbu dzaqdoer-eu teu, tafdoer-eu jeq maqpar jav arlawr de. Dzaqbu dzaqdoer-eu teu arlawr, mawrlar-eu navmaqtser, gaqlar-eu navmaqtser, narkhan paw jawr dzaqbu dzaqdoer-eu doerdzaeq-a jeq cawq-aer arlawr de. Mae dzaqbu dzaqdoer-eu jeq byaerdzae lar นินทา. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga. Yaeqbawq-aer ngaeq-eu, kharngeur jeq-aer ngaeq-eu arma, heu khawf ya byaerdzae nga lawr. พูดไร้สาระ arlawr de. Tiqjeq tiqjeq aqjeq nga. Dawq ghofdov บ่น arlawr de. Arma ya byaerdzae nga arlawr maqmuir-a. Arlawr dawq ghofdov nymr nymr nyaf nyaf mawrmawr arlawr de. Kharngeur jeq nga jeq nga. Aqcawq-anr yarkhaq dar lawr, พิพากษาคนอื่น laer lawr de. Yarkhaq dar-eu teu yawkawr nya arlawr de. Nawr ngar Yeqsur maeqnan cantae tsawrhaq ma nar aqcawq-anr yarkhaq dar-eu maqkawr arlawr, maqkawr taef-aer maqngeur maqdar arlawr-e. Kov, yaeqbawq-aer kamq-eu arlawr de, เป็นพยานเท็จ arlawr de, yaeqbawq-aer taqkamq arlawr de. Siqjeq jeq aqjeq nga. Coeqler-eu jeq ngaeq-eu, bi coeqler, coeqler mae laer siqsiq-aer ngaeq-eu jawr-aq arlawr de. Coeqler mae laer siqnya-eu mirnae ngaeq-euq nga lawr arlawr de. Teumirnae teu yabyaerdzae mae. Coeqler-eu jeq maqmuiq arlawr yaer. Nuima paerlar paq-awr par ngaeq nya le. Arma nuima paer, nawqnae ngaeq-eu dawq teudaq narlar gar nae-aq, micaer deuv lawq nar-aq jav ghaq nyiq pov mya laeq beu. Nawqnae ngaeq-eu dawq teudaq-aq, arma micaer deuv navmaqtser nar nya laer aer nya-euq mae arlawr de. Teumirnae nuima paerlar paq-aer maqngaeq nya ghoe. Dawqmuiq ngaeq gar dur gar nae jaqmyawf keuqkeuq-aer ngaeq nya jir jav nya teu arlawr. Maqsiq, arma de teu khawf yabyaerdzae nga lawr de คำพูดที่ดี arlawr ที่ปนโกหก laer lawr. Ghoeq tser jeq nga. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq khawf geuf nya nga arlawr. Geuf nya ngar nar geuf laer aer maqngeur lawr-iq taqpar geuf byaerdzae-awq laer aer ma arlawr de. เป็นพยานเท็จ lawr. Tser tiq, nuijan ghaq baq-ir-eu dawq ngaeq-eu arma. Janjan-aer jawrgar ghaq baqlar jeq khawf ngaeq nya nga teu arlawr, tmr nya nga teu arlawr de. Teu khawf yabyaerdzae nga arlawr. Tser nyiq, nuima huiq-awr ngaeq arlawr พูดจาข่ม lawr de. Aerma heu yabyaerdzae jir nga laer aer-eu ma arlawr de. Yabyaerdzae jir nga laer lawr. Smq kawv tiqkawv jeq nga. Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq haeq heu mae. Arlawr Miqyaer nuima tsaq-awr ngaeq-eu dawq ngaeq-awr tmr-awq laer aer-eu mae arlawr de. Aqgar jov-aer taq nga. Gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Khoerlof-aer nar, Kali-euq lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar taef-a. Nuigaq-euq dawq nae ngaeq-euq nar, yawqpaw dzerdzaq navluf bihuiq bimanr lar nya-eu dawq pyeuf-eu mae. Arlawr, yawqpaw dzerdzaq navluf huiqlar manrlar-eu mae. Nuigaq-euq dawq nae ngaeqdov nya-euq ngeur law nar, aer ma ngaeqnaeq nya-euq ngeur law nar, arlawr, teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nae aer ma yawqdzerdzaq navluf huiqlar mae. Aer jawrsawr pawdzer nae huiqlar, yasiq tsawrganr, aer ma yasiq tsawrganr paw huiqlar, aqsiq irshaq mawrdo paw huiqlar, guiqlanq saflar paw huiqlar nya-eu mae arlawr de. Aqdui dawqmuiq ngaeqnaeq-awr aer ma de, Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeqnaeq-euq ngeur law nar aer ma. Tiv aqjeq aqjox nga. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq-anr Miqyaer nuima tsaq-euq mae arlawr de. พระเจ้าทรงโปรดปรานผู้ที่พูด jeq nga สรรเสริญพระองค์ lawr. OK. Nyiq aqjeq nga. Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeq-eu, nuima-anr muiqlar-eu dawq. Ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaq yamawr nar, ghawqshar shaq-aer jawrluf-eu tsawrhaq-anr yamawr nar, aqjeq laer yangaeq naeq nmr. Nuima-anr muiqler-eu dawq. Arlawr ghawqshaq mya, li-or, bur-or laer lawr, parshaq mir-aer parshaq-aer ngaeqshaq ghae-eu maqngeur-eu lawr. Ghaq zaler paq-aer lawr, ghaq muiq arma nuima-anr bae muiqler paq-aer yangaeq naeq nga arlawr de. Aqdui Yeqsur-euq zaqlanr ma, aqdir cantae-eu tsawrhaq ma laer ngeur nar lawr de. Paqngoer mir-a paqngoer-a, ghawqshar shaq ngar-e, bur-or li-or laer ngoer saef le-awq laer paraer nae ngoer saef le nga maqpar jav-ir-a nae arlawr. Ghaq zaler jeq lawr. Smr aqjeq nga. Ghaq miq-eu dawq. Lawr, dawq heu ghaq miq-eu dawq teu-aq landaeq ni ghaq zaler-eu mae. Haeqgar nawq-eu dawqpae jawr-eu deuq-anr bae, nawq gardzer jawr-eu deuq-anr bae, haeq, nawr khawf dzawle-euq mirnae yawmuiq nga laer aernaeq sher. Heunar khawf par dzawle de. Yawqjawr navluf dzawle de. Arlawr, haeq heu landaeq ni loq nya de, ghaq miqnaeq laf gar loq laer mya. Arlawr de, yawqjeq yawq miqnaeq laf navmaqtser, yawqjeq aerma janrnaeq laf navmaqtser-aq, dawq teu aerma ghaq miqnaeq laf gar loq nya. Laejae laejae jawq, yawmuiq par jawq. Iqnan shaq nga laer-aq tiqnan maqshaq nawq, jawr-aq shaq mae nawq. Aerkhawf iqnymr shaq nga laer-aq kar ba maqshaq, uqsaq arbar sar-aer, hmq nanrba bovle taef-a laer aer-eu lof-aer, shaqshar jawr nga laer tiqnan arma ganrlar nga, tiqnan nyalar nga, tiqnan bymlar nga arlawr, aqcawq-anr tiqnan durlar nga arlawr de. Teumirnae ghaq bifnaeq-awq laer aer ma arlawr de. Ok, aqjeq nga. Yawtsaq yawdawr ngaeq-eu, yawtsaq yawdawr ngaeq-eu laer aer ngae, dawrnaq-aer jav nar beu maqtsaq maqdawr-eu dawq jir jav nya nga teu lawr de. Teumirnae maqtsaq maqdawr-eu dawq ngaeq-eu nae-aq, guiqlanq maqpyeuf-a arlawr de. Tsaq-eu dawr-eu dawq ngaeq-eu khoertav maqpar jav-eu mae lawr. Ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer lawr-e. คำพูดแห่งความชอบธรรม lawr. Ok, ngaq jeq tiqjeq jeq nga. Maeqlar yoeq maqtsov-a laer aer ma lawr de. Aqdui maeqlar yoeq maqtsov mirnae, kharngaeq kharlar, kharngaeq khar ngaeq-eu jeq-aer ngaeq nga heu lawr. Aerkhawf, ya lavsav nga arlawr de. Ngaeq paq-aer-eu jeq nga laq, maqngaeq paq-aer jeq nga laq laer lawr. Kov, dawq zawnanq teu-aq arpoeq khar-eu laer mae. Arlawr de, arpoeq khar-eu dawq-a laer aer arlawr, aqdui aqda saqlaq lor khawf naeq mae. Arpoeq khar-eu dawq-a laer, dawqnanq teu-aq aqdui-anr bi narhaq muiq-awr aqdui-euq nuima-anr ghaq bi anrlar-eu dawq pyeuf mae arlawr de. Ma, kov dawq tiqdawq lafkhoer-aq dawqnanq yawr poeq-eu dawq pyeuf mae laer aer ma arlawr. Shir aqjeq nga. Aryamq-anr tsaq-eu dawq ngaeq nar, yawmuiq mae. Aryamq-anr maqtsaq-eu dawq ngaeq law ngaeq law nar, maqgeuf nya arlawr de. Aer ma, aqgeu ya, dawq kharngeur-eu, kharngeur ngae, ngaeq nae gardanr coeq laer nawr maqngeur arlawr de. Dawqmuiq nga laer aryamq maqtsaq-anr ngaeq nar khawf maqgeuf nya arlawr de. Aqdui dawq ngaeq tsaq-eu heu yasiq nya-eu mae arlawr de. Aryamq tsaq nga laq maqtsaq nga laq, aqgeu ngae yaq-anr ngaeq-eu tsaq nga laer aer ma, yasiq nya laer arlawr de. Teumirnae aryamq-anr khawf yasiq nya nga lawr de. Yaeqjeq jeq nga. Maeqbawq miq-awr nae aernoeq naeqlaf gar khawf loq mir-a. Arlawr de, maeqbawq mr naeqlaf gar loq mir-a. Arlawr de, aer ma, maeqbawq miq-awr aernoeq naeqlaf-eu teu-aq zawq-aer muiq nya. Arlawr de, aqdui yawqjawr navluf noeq nya-eu laer khawf maqngeur, yawqjawr navluf ghawq noeq ganr nya laer maqngeur, yawqjawr navluf siqnya laer khawf maqngeur nya. Arlawr, tiqpov nav ngaer taq-awr nae khawf jav nya nya, tiqpov nav byaer taq-awr nae khawf jav nya nya, maqnoeq-awr khawf pyeuf nya nga lawr. Aerkhawf, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq, yawqha siqnya-eu tsawrhaq, aer ma, maeqbawq miqnaeq laf-awr, maeqbawq mrnaeq laf-awr nae, ma, ghaq miqnaeq laf nga jawr-aq, or, noeqlar mir-a nawq, ganrlar mir-a nawq, arlawr de. Teumirnae, aer ma, maeqbawq miq-awr aernoeq heu khawf, aer ma, zawr huiq tiqjeq mae arlawr. Ghoe-eu jeq nga. Dawq ngaeqghae-eu, arlawr de. Yawnymr nymr aernar dawq ngaeqghae-eu aernar-eu, ให้คำโอวาท laer-awr. Aermawf-aq, dawq ngaeqghae-eu guiqlanq miq-eu laer khawf aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Arlawr de, aqcawq-anr bihuiq bimanr lar, aqcawq-anr bae bimuiq ler-eu, aqcawq-anr bae bitsaq ler-eu khawf ngeur nga lawr de. Dawq ngaeqghae-eu beu, ma yawmuiq muiq-aer dawq ngaeqghae naeq-awq laer mawf-eu ma lawr lawr. Ok, oeqkawv tiqkawv arsaq saq-eu kawv nga heu nar lawr de aqjeq nga. Dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer mrtsaq nyalar-eu la? Dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer mrtsaq nyalar-eu la laer aer ngae, tiq aqjeq nga. Nawr dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq mawf mir-a laer ngeur nar, maeqter Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu-aq, tiqpov tiqnav taef-aer cawq gar aer maqngeur. Tiqkhaeq tiqyamq taef-aer khawf cawq gar aer maqngeur. Yawqjawr navluf ya cawq-a. Arlawr de, aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq aqdui-anr bae, aerma cawq bi cawq mawf-eu mae. Arlawr, Miqyaer aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Yorhaq sanqbof mirshawq saqlor jir nae gui gaq-anr lawr, Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 15 lafkhoer, ngar nawmaf-anr zaqkhav laer maqpar kur ma. Ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngeur law nar, nawr ngaeqnya lar mae, aqdui ngaeqnya lar mae. Arlawr, aqdui tmrnya lar mae. Miqyaer aqdui-anr ghaq miqnaeq laf mae arlawr de. Tiqjeq jeq aqjeq nga. Miqyaer nae nuima biciq shawr-awq. Miqyaer nawq nuima-anr tsiqshawr naeqlaf nya mae. Nawr biciq shawr ma laer ngeur nar, Miqyaer aqdir tsiqshawr naeqlaf mae arlawr de. Ngar khawf tiqghaq Miqyaer nae biciq shawr-euq ghaq pyeuf-eu ma arlawr de. Teumirnae biciq shawr-euq baqdanae iqnan heugar yawqnya-eu ma arlawr de. Teumirnae Ngaq-euq nuima nawr tsiqshawq laf shawq jaev ni, ngaq nuima yawshuif nawq paq naeq lar. Ngaq-anr taqbyaer dzaeq lar, nawq-euq maeqshi bijawr lar, nawq yawshawr saflar ngaq-anr khawf bi lar. Ngaq-anr nuima-anr nawq-euq shir nae tsiqshawq lar, ngaq nuima yawshuif nawq paq naeq lar. Aqmeq. Arlawq, Miqyaer nae bi tsiqshawr ma. Miqyaer nae bi tsiqshawr. Jaceuq sanqbof lafkhoer aqjox taq nga. Miqyaer-or, ngaq-euq lafkhoer shawr-eu nuima tiqsiq bae-anr naeqlaf-awr, ngaq-euq lafkhoer zifdan ni ghae-eu saflar bi lavshuif ma laq, bi lavshawr ma laq, bi lavshawr, bi lavshawr. Yeqsur maeqnan cantae ma. Arlawq de, Yeqsur maeqnan cantae ma. Oke, nyiq jeq tiqjeq jeq nga. Nuima-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawv taq-awq. Nan nae aqdui Miqyaer-euq dawq ya shardawv taq-euq mae. Nan nae Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv yadziv mae. Nan nae Miqyaer-euq dawq-anr aqduimaf yanoeq poeq mae arlawq de. Oke, jaceuq sanqbof lafkhoer aqjox-aer nga. Ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq. Oke, aernya taef arlawq, tov lof-aer-eq. Aernya ma arlawq, aernya ma arlawq. Oke. Smr jeq tiqjeq, smr kawv tiqkawv aqjeq nga. Nuinoeq yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-awq. De, nuinoeq teu yawmuiq jeq sharnoeq-eu taef-aer sharnoeq nar, geuf nya mae nawq. Aerkhawf nuinoeq maqmuiq-eu teu sharnoeq le ngeur nar, maqgeuf nya laer aqdui siqnya ma. Aerkhawf yawmuiq jeq siqnya gar nae yawmuiq jeq-anr maqpov-aer, nuinoeq maqmuiq-eu jeq taef-aer shardawq shardawq-aer jawr nya-a heu. Arlawq de, heu maqgeuf nya arlawq de. Teumirnae nuinoeq yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-awq laer aer-eu ma arlawq de. คิดแต่สิ่งที่ดี Oke, Pirlirpiv sanqbof lafkhoer aqjox-aer nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, aqdui tsaq-eu jeq noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-awr dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, Oke, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq dawq arlawq de, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq aqjeq jeq laer aer nga nar, arlawq, aqdir tsaq-eu jeq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, arlawq, arma, tsaq-awr dawr-eu jeq, arlawq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, arlawq de, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-awr dzaq-eu jeq, arlawq de, hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf-euq garkawv, arlawq, heudeuq dzardziv dziv-awq laer aer nga, arlawq de. Heu aqdui yawmuiq jeq-anr noeqmuiq, yawpoeq jeq-anr noeqpoeq, yawtsaq jeq-anr noeqtsaq laer maqngeur nar, maqgeuf nya-eu nga, arlawq de. Teumirnae aqdui Yeqsur-euq zaqlanr, Yeqsur maeqnan cantae ma laer ngeur nar, arlawq. Oke, nyiq aqjeq nga, nuima yawshawr shawr-aer bijav-awq. Arlawq de, รักษาใจให้บริสุทธิ์ arlawq. Nuima yawshawr shawr bijav-awq. Nuima maqshawr nar maqgeuf nya. Tiq aqjeq nga, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq, arlawq de, มีการบริหารในจิตใจ lawr. Dawqdaq sanqbof lafkhoer, nawq-euq nuima-anr yawmuiq hawlanr-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nuima lafkhoer yawmuiq sharnoeq-awq. Daefzir taf-eu jeq aqgar nae dovlar jir laer, nuima-anr nae dovle-eu mae, arlawq de. Teumirnae yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya-awq laer aer ma, arlawq. Oke, nyiq aqjeq nga, nuima-euq lafkhoer anr-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov lef-eu mae, arlawq. Nuima-anr aqjeq anr-eu ngeur nar, khaqmae-anr oedov-eu mae, arlawq de. Nuima anr jeq taef-aer dovle taef mae, nuima-anr maqanr jeq maqdovle nya, arlawq. Oke, maqtsaev sanqbof aqjeq nga. Dovkhav-eu aqlawr-euq zaqdeuq-or, nawmaf-aq cawdoer mirnae dawqmuiq aqjox-aer ngaeqnya-eu lawr. Aqjeq nuima-euq lafkhoer khardawv byan taq-euq jeq. Arlawr, nuima lafkhoer khar-anr-eu jeq, nuima lafkhoer khardawv byan taq-euq jeq-aq dawqtawvluf khaq mae nae dovle taef mae arlawr. Ok, smr, dawq ngaeq ngae, yanr yanr-aer, dawq ngaeq-eu khawf yanr yanr-aer ngaeq laer aer-eu mae arlawr de. Aqjox yanr gar aer nga. Tiq jeq nga, guiqlanq shar-awq, aqtirtaq-anr lawr de, jov aqtirtaq-anr lawr de, guiqlanq shar-awq. Nawr maqya ngaeq banq ni, aqduimaf ma Daqbir nae aer-eu dawq lawr, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov le-eu jeq, nawq-eu nuikhanr shir-eu jeq taef-aer bi ngaeqnaeq laf-awq, nawq-anr nuima tsaq-eu jeq taef-aer bi ngaeqnaeq laf-awq laer aer-eu mae lawr lawr de. Teumirnae guiqlanq shar-euq shardawq nga khoer, teumirnae aqdui khaqmae heu maqya ngaeq banq maqya tmr banq paq-aer aqdui Miqyaer-anr bae guiqlanq ya shar nga lawr de. Jaceuq sanqbof lafkhoer, Yahweh Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr hawlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluf-eu larghov-anr hawpir naeqlaf-awq laer guiqlanq ya shar-eu nga lawr. Ok nyiq, sharnoeq-awr nae taef-aer ngaeq-awq. Maqshar noeq ni ngaeq-eu jir jav nga lawr. Maqshar noeq ni ngaeq nar, kharngeur jeq ngaeq nga nae. Aerkhawf sharnoeq sharnoeq-aer ngaeq nar, gardanr coeq-eu dawq, dawqpoeq dawqmuiq dawqtsaq ngaeq nya-eu mae arlawr de. Ngaeq paq-aer ghae-eu dawq taef-aer arlawr. Ok, tiq, Yaqkov sanqbof lafkhoer jaev nga, aqcawq dawq ngaeq gar yawkawr-aer narhaq, dawq ngaeq-eu taqtaeq. Ngaq ha myav arlawr, dawqtmr tsaq-aer siq-ar, dawqnar tsaq-aer maqsiq laer aer-eu ngaq ha myav arlawr. Arma dawq ngaeq-a ngaeq nya gar nae aqcawq dawq teu maqnarhaq nya nya le. Ngar lawr beu maqgaq lawr lawr, nawmaf yawqghaq nav yawnya mae de, gar jawr deuq-a lawr lawr. Yawqghaq nav ganr mae lawr. Dawqtmr tsaq-aer siq-eu lawr, dawqnar tsaq-aer khawf yasiq nga lawr. Ok. Nyiq jeq nga, dawqdaq sanqbof dawqma 10 deuq-aq 19. Aqdui-euq iqbax bi cuir mawf nar dawq-eu mae myav ngaeq nga lawr, ngeur mae-aq? Maqngeur lawr, dawq-eu myav ngaeq nae taef-a, iqbax cuir laer maqngeur lawr de. Aqma de iqbax cuir laer maqngeur lawr. Ok. Jeq laer nga smr. Ok. Tsawrganr-anr tsawrganr byan-eu tsawrhaq deuq-aq, kharngeur-eu jeq-aer maqngaeq-a lawr de, kharngeur-eu jeq-aer maqtmr-a lawr de, arma kharngeur-eu jeq-aer maqnoeq-a lawr de, tsawrganr byan-eu tsawrhaq nar arlawr, guiqlanq pyeuf-eu, arma aqcawq-anr guiqlanq, arma zale jeq-aer aqcawq-anr muiqler jeq-aer ngaeqnya-eu mae arlawr. Khoer-aq yawqha-anr khawf gardanr coeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae nuima aqjox-aer nar, siqyaq ganr yo nae ngaeq-eu dawq, arma aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya-eu mae arlawr de, aqcawq-anr bae muiqler nya-eu mae arlawr. Ok, aqjeq nga. Dawq ngaeq dawq tmr arlawr de, heu-aq arsaq saqlar-euq ma arlawr de, uqshoe khoer-aq arsaq saqlar-awr nae, heugar lafkhoer jir-eu ma iqnan oeqkawv byanni yajawr-euq heu-aq aer ma de, tiq aqjeq jeq-a laer aer ngae, arlawr aqduimaf gar par-awr khof le ma arsaq saq-eu dawq arlawr. Aqjeq nga, dawq ngaeq dawq tmr mrtsaq-eu gardanr coeq-eu mae laer mae arlawr. Ardanq bae kawv nar, nyiq kawv tiq kawv nar aqjeq nga. Nyiq kawv tiq kawv, aqjeq nga, Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeq dawq tmr zanr-awq arlawr. Smq kawv tiq kawv, Miqyaer nuima tsaq-eu dawq deuq ngaeq tmr-awq. Oe, aqduimaf iqnan ya dzaw dzeur-euq oeqkawv heu-a haq, yawqghaq navluf nuima lafkhoer arlawr, jirjir ni laer maqnoeq taq nya law khawf, aqdui Yeqsur zaqlanr pyeuf-awr Yeqsur maeqnan cantae le laer ngeur nar, aqdui haeq heu oeqkawv-anr ma narhaq-awr nae daefcaw mrcaw ghae ma. Nar nawq-anr aqcawq hawngae nawq-anr, arma nawq-anr aqcawq aerlar taef-a, aqdir Yeqsur maeqnan cantae zaqlanr nga laer kurlar taef-a, aernaeq lar taef-a arlawr de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq daq khawf maqgaq-eu taf, aqdui dawqpae jawr aqda-euq saqlaq lor khawf daq maqgaq-eu taf, yawqghaq navluf ma Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Arlawq de, teumirnae aqdui Yeqsur-euq zaqlanr nga laer ngeur nar, dawq ngaeq dawqtmr mr-eu heu yawmuiq-aer mrtsaq mrtsaq-aer daeftsaq daeftsaq-aer yadaef davlef nga laer, heulof-aer arsaq saq-eu dawq ghaq-euq ma lawr de. Teumirnae iqnan ngaeqtsaq-eu dawq-anr maqaer, arlawq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu gar narhaq-awr maqngaeq tsaq-euq ngeur lawr nar khawf, aerma biqdzae-awr nae aqduimaf tiq ghaq lof-aer mr davlef ma lawr de. Teumirnae iqnan garkawv uqdzan nar aqdui zaqlanr geuf-eu deuq dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer yamr la laer aer ngae, yawmuiq-aer yamr-eu mae laer aer-euq ma lawr de. Teumirnae yawqghaq nav khoertav Miqyaer sheuqghae luf-ur guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq iqnan khawf ngaq ha za dzaw dzeur-euq mir-a. Zaqlanr pyeuf-eu deuq dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer yamr la laer aer ngae, yawmuiq-aer yamr-eu mae laer aernaeq laf-euq dawq-anr ngamaf ya dzaw dzeur-eu ma. Aqda Miqyaer-or, ngeur mae. Dawq ngaeq dawqtmr ha-aq, yawqha aqjox-aer yangaeq-awr aqjox-aer yamr la laer maqngeur-eu, Miqyaer aqjox-aer mawf la, Miqyaer aqjox-aer geufmawf la laer siqnya-awr nae ngaeqnya tmr nyani, heugar oekeuv taq-euq aqda deuq heu-anr dzardziv bi jiv lawq, heudeuq-anr bisiq nya lawq, aqdir nawq-eu zaqlanr nga laer bisiq nya-awr haeq, yawqghaq navluf khawf Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov lar nyani gharduq nawr heudeuq-anr sheuqghae naeq lawq siq. Guiqlanq huiqma de. Iqnan ardanq bae-eu gar nae arsaq saq gar keuvni nawq-anr sheuqghae naeqlaf-euq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Nymr sheuqghae ghaq-anr miqkhof ma lawq. Arlawq, narhaq muiq mya lar? Hawr nae narhaq geuf ma lar? Aqmeq. Arlawq, taq-ir kaq naeq laf siq saqlaq-awr de. Arlawq, nymr aryaq lafkhoer arlawq, saqlaq bae lafsawq arcuiv aqnav bif mawf nya laer aer nga arlawq. Teumirnae, heugar saqlaq lof-aer joelar dav nae arlawq, aqyawf bae tiqpov lafsawq biflar naeqlaf arlawq. Guiqlanq ma de lawr, nyiq ghaq luf lawr. Pirtiq kawv geuf-eu ghaq hawr-eu garmaeq lar ghaq yawr nyaef dzoer tsaq nya nya lawr, saq yaqpaq bae guiqlanq huiqma de lawr. Arlawq, iqnan uqshoe tiqdawq par noeqdov-ar nya lawr. Aqyawfmaf-anr bae, aqyawf nar-aq dzeur yaf ngae, arhu balaw-awr miqyaq sheuq baebae ngae nar, Paqliqso laer kur-euq jeq lawr, Paqliqso. Ngar yawzir ngae ngae jir teudawq yagaq nuima yawcoeq-aer nya, yawkeuq yawsoq-aer Paqliqso teudeuq-a laer heulof-aer daeqlar-eu mae arlawq. Aerkhawf ni iqnan-aq aqdui ha Paqliqso maqngeur arlawq. Yeqsur Kali-euq zaq aqdir aqmar pyeuflar ma. Khoerngae ba, Paqliqso teu aqgar nae lar nga laer civ ja mawr naeq nya. Paqliqso aer-eu teu, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq, Mawr mirkhanq-anr le caev-awr nae, Aqkaqyaq jawrgar laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq nar, Par Yeqsur, Par Yeqsur laer kur kur maeq maeq-aer can nar, Par Yeqsur laer aer caw sher nar, Par Yeqsur laer maeq-aer car nya jeq Aqkaqyaq nar lawr, arcuiv maeqlar yawghanr mir-aer lawr-iq. Par Yeqsur laer aer sher. Aqduimaf nar aer car nya mya, muiqtav meuq jawr mir-a. Maqmuiq jawr deuq nar Par Yeqsur laer maeq-aer car nya, Paqliqso laer aer pyeuf-aer nga lawr. Teumirnae heugar nae oe-euq nga nyir deuq-a lawr-iq. Teumirnae aqjeq zaqlanr le nar, Paqliqso, Paqliqso arlawq. Aerkhawf ni aqyawf keuq yawsov-aer arngeur jeq keuq-eu Paqliqso maqngeur arlawq. Aqdir aqmar Kalizaq Par Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf ma. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Aqdui ha nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf ma arlawq-iq. Yawkeuq yawsov ghae-eu zaqlanr maqngeur arlawq-iq. Uqshoe sarkir arcuir cuir maqkaq jir minav-aer lafnyir paw caevdov-awr nae nawmaf uir mirnae ngaer nya arlawq. Tiqpov par ja jir lar ma, uqshoe sarkir kaq garkawv. Guiqlanq sharlar sharnaeq lar laer nga laer le-awr nae guiqlanq sharnaeq ler ngae tiqjawr, aqyawf aqma aer-a, aqjeq yawlaeq baqdanae nga le-euq aqnyir saqlaq-eu laer, tiqpov nawmaf ghaq bifnaeq jeq jav nar bifnaeq-awq laer, or Miqyaer nga paeq-anr heulof panmaeq naeqlaf nya laer naeq le. Ardov aqyawf tiqkhaeq maqtaq pyaqlar narlar maqngeur nar tiqjeq navlar nar, ngaq nae yaqbawr saef, maqsaq arbawq saef saef jawrgar nae ghawq bardav ler nae gaka laer arlawq, aqyawf myav jeq pyeuflar lawr, heukhof lafkhoer-aer ma. Teumirnae aqjeq baqdanae nga, Miqyaer diq mae nga lor, naef saqdaq nae khaeq nga lor laer, aqyawf-anr bae ghaq bifnaeq sher laer aqnyir saqlaq-eu laer aer-a. Nar nga paeq-anr heulof panmaeq naeqlaf nya aernaeq le. Dzeur yaf ngae aqyawf Kalizaq geuflar-awr, aqyawf paeq siqdaq daq khoer, jirbaq anq, yahaw anq, bi ya anq laer arngeur jeq anq-a. Or, saqlaq saqma ghawqmya ghaq lar lar maeqlar mirnae, uqduq sanqnymr maeqshi le dov-awr nae, ngar maqpar anq ma saqlaq-or, saqlaq saqma ghawqmya ghaq maeq mirnae ghaq ya lar nya, ngar maqpar anq ma laer uqduq sanqnymr maeqshi le dov nae sarkir kaq laer aqyawf. Khoer baqdanae aqjeq nga laer ngeur nar, nymr pov-aq, yawshuif shuif laer lar-anr yawshuif parpan par-aer nae heugawr lar parpan huiq-a le. Or, tov nar ya anq ngar siq laer aqyawf paeq-anr par noeq ler-awr nae lawr, nuima-anr par noeq ler-awr nae heulof-aer par anq nga. Heulof par anq ngae tiqjawr jirbaq bi ya har ngeur jeq, Irkanr maeqshi ghawr baf geu-a ya mae, kaqtsof mir-aer lawr, nar taf-eu kaqtsof mir-aer mawrlar. Nar ngar paeqle ngae tiqjawr aqjeq mawrlar nga nar, aqyawf paeq-eu maeqshi khoer baftaq-euq mirnae heulof mawrlar nya. Nawr Miqyaer-euq maeqshi ledov-awr nae sarkir kaqler-aq, tsawrhaq-euq maeqshi ledov-awr nae sarkir kaqler-aq nawr, ngar jirbaq maqpar anq ma, biya maqpar anq ma laer sarkir kaqler-a laer, nawr teu anqkhof lar-euq baqdanae paq nga-iq laer Miqyaer heulof panmaeq naeqlaf nya laer aernaeq le. Ngeur mya saqlaq-awr tov-aer nar, heugar heu anqjir nar maqpar anq ma laer. Aqmeq, haleluya! Aerkhawf ni ngaq miqyaq sarkir par kaq naeq-a nar, anq-eu maqmuiq-a. Nawr paeq maqpar anq ma aer mae dawr. Ngoe ngoe aqyawf paeq-aer bae ghaq bifnaeq nya. Tov-aer ma-iq par noeqtsaev-aer nya siq saqlaq-awr. Maqpar anqjir ma, saevdzae ma. Aqmeq. Haleluya! Aqyawf gar aqda yawbui-anr bae smq nan luf jawr-eu maqdan nga laer-a. Tiqjeq maqngeur-a naeq ma. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr car-eu jaceuq gar oe ma-a. Mirshawq oe nae dawqcar sheuqghae le mae. Lafkawr tiqpov taev naeq sher-aer lawr, aqyawf maqjawr khawf ni lawr. Nar aqyawf maqdan mirnae lawr, aqyawf nar jeq lar taqba paw lawr, purcoer-eu jeq paw lawr-anr maerlo bae cawba-eu tsawrhaq geuf-a. Khoernav maqtser ngaq-anr bae cawba-eu purcoer khawf par geufluf mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqjeq navluf aqyawf bawqtov tov tov-aer saqlaq-anr jov cawba paq nga. Khoerjeq jeq jov mr paq nga laer aqyawf bawqtov tov duidui mae. Teumirnae aqyawf daefpov daefpar gar ngaq ha yamawr mirnae myav bir ju laer gardov le myav aqnyir deuq. Teumirnae sarkir maqkaq jir nya laer arcuiv par kaq jir-eu ma lawr. Guiqlanq huiqma lawr-eq. Teumirnae nymr nar jeq par jav lar siq. Aqkar nawr nar-aq aryaq arcuiv jaev nae jeq maqngeur-a lawr. Aqkar nawr nar irka-awr nae heugar davlar jeq maqpar jav nga. Aqkar nawr cif maqngeur nar lawr. Aqkar nawr heugar irka-eu taf nar aqdui ha bartirsaq mr-eu jeq jav ma lawr-eq. Aqkar nawr-euq aryamq nar-aq, saqlaq lor arganq-anr bae lawr bartirsaq mrnaeq gar aqdui ha bartirsaq mrma laer noeqtsaev-eu deuq lawr. Tsawrmyanr maeqya dawvlar dan-eu deuq aqkar nawr irka ngae khawf dawv nya taef-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq nawr noeqtsaev aryamq jav mae siq lawr. Aqkar nawr tiqkawv lof-aer aqdui ha gawr ir-awr nae aqdui ha aqjeq nga laer ngeur nar bartirsaq mr-ir ma lawr-eq. Nar nymr aryaq lafkhoer ngaq-euq maeqnan tiqdawq bi aer caw-awr nae arsaq saq-aer ma. Nymr saqlaq Yornav lardav nae guiqlanq sharnaeq lar taef-a de. Ngaq-euq maeqnan tiqdawq aer caw de. Ngar Kalizaq armur maqaer, yawqgar yawq-ir ngae maqaer, heudawq bi aer caw le. Ngaq-euq maeqnan tiqpov aer caw de. Tiqnan saqlaq lor 10 ghaq kur-awr bimaeq-eu navmaqtser sher. Tiqnan Jarlif 10 dmq gui jir-eu laer laejae-eu navmaqtser sher. Jarlif tiqdeuv yur-awr, yawqhar yawqha maeq-eu muiqdzaeq mae. Saqlaq lor taqkur-aer nya laf heu. Saqlaq lor taqkur-aer nya. Jarlif taqgui-aer nya. Saqlaq lor 10 ghaq khawf kur-awq. Jarlif 10 dmq khawf gui jir-awq. Aerkhawf khoerdeuq laejae-eu navmaqtser-aq, Jarlif tiqdeuv yur-awr nae aqjeq aer-a laer, yawqha yawqha maeq-eu teu-aq muiqdzaeq mae laer aer le. Iqnan hawr-eu mirnan Jarlif arghoe-aer yardeuv byan-a nga nawmaf-anr maeqluf. Aerkhawf ni tiqdeuv yur-awr nae nawq-eu nuima-anr maeqnaeq sher. Aqdui ha-eu nuima-anr toeqmaeq naeq sher aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq, haleluya ma-ir. Aqlawq teumirnae nymr-anr heukar nar aryamq khawf tsaqlar nga. Saqlaq Yornav lardav-awr nae aqlawq, heukar gharduq arsaq saq-aer gharduq guiqlanq shar-awr nae arsaq bi saq-aer ma aqlawq. Guiqlanq shar ma aqlawq. Da Miqyaer-or, yaqyo Yeqsur-eu Sanqpaq Yeq, yawshawr saflar nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Aqda-euq yawbui garkawv uqdzan Yeqsur-anr cantae-eu Aqda heu-aq, maqyaer maryaer bipyeuf lar-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf nawq nae tsaqtsov taq-eu jeq mae laer ngamaf jan lafkhoer ngamaf uiqle taq-euq ma. Miqyaer-or, ngamaf oe-eu kuirtof khoer aqjox ya oe-euq khawfni, hae iqnan Yeqsur cantae-eu Aqda laer ngamaf maeq-awr tsov gar yagaq ngae, ghofler-eu kuirtof khoer-aq, Aqda Miqyaer-or, hae Yeqsur cantae-eu Aqda kuirtof khoer bilar nyani nawr sheuqghae naeq siq. Yawqjeq nawq-anr cawba nya Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae Aqda nawq guiqlanq sheuq-eu shar ma. Aqmeq. Nymrkov nar ghaqnaq naq-aer nya mae.